Y gofod. Y ffin olaf. Dyma deithiau'r llong seren, haglediad. Eich anhadaeth barhaus, archwilio bydoedd newydd rhyfedd, chwilio am fywyd newydd a gwareiddiadau newydd, mynd yn feiddgar lle nad oes neb wedi mynd o'r blaen! Helo, helo, helo! Noswaith a chroeso y haglediad rhif 124! Really sorry. Fi'n sorry Iestyn achos dwi'n picio i dy lle audio levels ma. Oh no! Sian ydi disconnectio everything. Dwi'n clywed chi yn fine, guys. There you go. Da ni nôl. Da ni wedi cael cwpl o cursed episodes. Dwi'n credu bod hon yn mynd i fod yn particularly cursed episode. Croeso i'r haglediad. Podlediad tech sydd sort of amdan tech, ond rwan yn amdan popeth arall, a potentially rwan yn Star Trek podcast. Gyda fi, Sioned. A Bryn? Live long and prosper. Yes, then. Go forth and discover and ye shall find me at the gogledd. Okay. It's a me, yes, then. So, ti'n gwybod oedd mae horrendous drop-off wedi bod mewn grandawyr yr haglediad ers i ni basically ddim cael unrhyw le i hyrwyddo fo'r agor. A allai dychmygu bod rwan y dip yna yn mynd i fynd fewn i ryw fath o Mariana Trench style fall off. Achos nid yn unig yda ni rwan yn Nerdy Tech podcast, ond am ein ongoing series o ffilms di ddim am ddim, dyn ni wedi ffindio Star Trek film ar Channel 4 a da ni di watcha da i chi a da ni'n mynd i fod yn dwi'n meddwl bod o'n brilliant da ni di just rhoi da allan yna. It ain't no crystal skull. Good news, pobol. Mae o'n un o'r ffilm Star Trek sydd yn eilrif, ddim yn odrif. Oh my god, da ni'n nerds. Mae'n nerds ar y diawl. O, ti'n mwyn gwrdd am hyn? O, oce. No. Okay, grandwch. Right. Geith Bryn neud. Okay, dwi'n really ymddeheiro. Okay, mae yna chapter markers. Star Trek, Chris Bryn Star Trek. actually gwisgo Star Trek t-shirt. Okay, da ni'n mynd i gofleidio ein natur nerdy. Da ni'n mynd i fod ein full selves ar y benod yma. Mae yna chapter markers. Falle fydd Iest yn gallu pwyntio allan fel y bit sydd yn llai horrendously fucking dweeby yn y benod yma. Sioned. Mae hwn yn bodlediad am tech yn y Gymraeg. Pa part o hwn sydd ddim yn nerdlet? Oh, fucking hell. Sorry. Da ni just yma i gadw cwmni i chi. Diolch i bawb sy'n lawrlwytho. Pob bot, pob person sydd yn cyfrannu'n garedig dros y blynyddoedd, y misoedd, y dyddiau diwetha. Ni'n rili gwerthfawrogi i chi jyst yn gwrando. Da ni jyst yn tri ffrind sy'n jyst yn hango mas am 2 squiggle awr bob mis. So chi jyst yn cael y raw, unfiltered effluence nerdlyd allan ohonyn ni allan lle hwyl Dwi'n gwybod i'r job marchnata nawr gyd ti sio. Mae gen i ni business plan. Business plan ydi ffindio grandawyr newydd. Cool. Sut mae hyn yn mynd i ddigwydd? Question mark, make money? Profit. Da ni mynd i fod yn siarad am hwyl gyda AI. Achos obviously, sy'n neb arall yn siarad am AI. Obviously. Dwi wedi neidio fewn yn yr wythnos diwetha. Mae bad a fi wedi dod am big birdies. So da ni'n mynd i fod yn mynd fewn i rwan. Haglediad fueled by AI. Ond fydd o los mae'n interesting yna. Dwi'n addo. In fact, mae'r rhifin yma i gyd wedi cael ei AI sydd wedi creu. Mi nes i holi i Bing AI gyfieithu gyntaf nes i holi Bing, can you translate the Star Trek Next Generation opening speech into Welsh, please? A wedyn nath o just mynd, sorry Sianed, I can't find the opening speech to Star Trek The Next Generation in Welsh. Then to see, okay. There's no show called Star Trek The Next Generation.
Pwyd Ac oedden ni talkie just- about it. Nes i just mynd, There's no such show, Sianed. can you find it in English? Yes, here you go. See, can you translate the above into Welsh? Yes, here you go. Wedyn nath o translation fo fewn I Finnish, oedd yn, gan ddefnyddio, fel nef Bryn pwyntio allan, Google Canada, Google Translate.Canada, mynd, this is, so nes I just mynd, I'm sorry babe, that's not in Welsh. Oh, I do apologise, meddwl. A wedyn nath o wneud cyfieithiad eitha janky i'r Gymraeg. A ni fel, ti'n ma be, fi'n mynd I fynd I fy hen ffrind AI gore, I Google Translate, sydd ar ddechrau'r podlediad yma, oedd pawb yn cysau, oedd yn rubbish. Rwan, mae pretty much neu hanner job fi, a dwi'n lyfio fo. Awkwardly, please pwydwch ddweud wrth neb. Ond, da ni yma'n siarad amdano stuff AI sydd actually yn bywyd chi anyway, a chi ddim hyd yn oed yn sylwi bod yna. Fel, I Google Translate, a di hwnna ddim yn interesting. Be sy'n interesting ddo ydi, mae gen ni rhywfaint o news, okay? Just putting it out there. Ni'n mynd I fod yn siarad yn bach o tech, ond da ni hefyd yn mynd I fod yn siarad amdan profiadau ni gyda tech sydd wedi para. Okay, so dim just flash in the pans, let's do everything with AI. Ni'n mynd I fod yn siarad yn ystod y show ma amdan a buy it for life /buy it for life item sydd yn tiny. What, spoiler warning, dwi'n cedi bod rhai Bryn I gyd probably wedi gwneud allan o fel stainless steel in 1925. Oh, can me off. Ivory. Carved from the tusks of extinct rhinos on the savannah. Well, back in the 1930s, I took a riverboat down the Nile, and I met this rather curious Belgian detective. Oh my god! Ydych chi wedi gweld bod ma poster newydd ar gyfer A Haunting in Venice, sef, that's right, Kenny B yn neud un arall. Mae na un arall, ma nhw wedi gadw efo neud un arall, ac yn I fel... Ydy Casper yn efo? Jesus. Well, mae'r poster, drach ar fyny poster, Mr. Design Yes, okay? Looking up. Dwi isio honest trailer reaction yes dyn ni hwn fan. Oedd amlwg yn Egon y Choir ar rhwng Death on the Nile. I can get it right, the third time's a charm. A di Oppenheimer I talu fo ddigon. Wrth gwrs bod o'n hwnna. Yr thing lle mae'r 5 pen yn sticio allan o'r poster. Ie, mae'n hanner yn upside down, so ti methu deud pwy dyn nhw. What's that about? A mae'r canwylla I gyd yn just... Ie, so mae na 5 person enwog iawn yn dal canwylla. That's not how gravity works. Mae'r graphic designer wedi rhoi nhw I gyd wedi arrangio fel gwyneb cloc round y poster. A ti methu actually deud pwy ydy'r bobl enwog. Mae Michelle Yeoh fewn yna, ond sa ti byth yn gwybod. A mae hwnna'n offensive. Mae hynny'n Which pen yes... Okay, Superman di'r boy top right. Na, Jamie Dornan. Ti'n mynd, Bing, rotate this picture, please. Here you go. A wedyn mae'n jyst yn rhoi fel spinning gif y ti. Well, I suppose it is rotating. Diolch Bing, I suppose. Well, gyda fi'r un lle mae'r skull... Okay, dwi'n di gweld rhai eraill. Ni just di gweld. Anyway, Kenny B. A nathon ni un o ffilms Kenny... A nathon ni Death on the Nile fel ffilm di ddim. Doedd o'n digon da. Nes ti fito I efo I fi gofio. Achos o'n i just fel, na, mae'n actively neud fi'n flin. Allai roi Bryn trwy hyn. Dwi'n anghofio, dwi'n edrych trwy'n stories ni, right? Diolch. Yes, unwaith eto am coleitio straeon gorau'r mis. Un o'n nhw wedi Threads, ac o'n i fel, oh shit, yeah, nath hwnna ddigwydd yn do. Be mynd I wneud yr agenda wedyn Wel, dwi fod yn neud rundown. Dwi'n gwybod os ti wedi gwrando ar y show o blaen. Actually, dwi fod yn neud rundown o'r news, ond da ni wedi cael particularly chaotic opening o'r sioe. Mae newyddion I gyd ar Mastodon, os da chi eisiau edrych yn fyna. Mae'n a lot na, bys y bobl sy'n gwrando ar Star Trek podcast Cymraeg ddim beth ar Mastodon surely. Dwi di rhoi fyny ar trio reid nhw ar Twitter ag yn fyna. Dydy o'm yn llawer o waith reid ar Twitter a fyna.
ti ddim isio clywed yr diweddara a pryd fydd Elon Musk yn mynd efo pren mesur I weld beth yw'n efo Cystadleuaeth sausages mae fel y bit na yn Everything Everywhere o'r Dwenspa mae The Queen Michelle Yeoh a The Empress Jamie Lee Curtis yn hot dog bysedd o'i gilydd That's the one. Do we like that? On rhyw sut y llai sexy. I mean, ti'n mynd wrong. So, wrth symud ymlaen, gowch chi news rhywbryd. Skipiwch mlaen os da chi eisiau. I don't know. It's just chaos. Da ni wrth gwrs yma I yfed yn gymhedrol a gael hwyl unwaith y mis. Bryn ei Estyn, dwi genuinely'n gobeithio bod gen rwy'n botel o Chateau Picard achos oh my god, mae Bryn wedi actually rhoid post-it note wedi 2364 sgwennu Chateau Picard Yep. nes i'n deud na Star Trek Nemesis da ni dweud. Mae dal ar channel 4, please watchwch o. Cos mae na Tom Hardy. Tom Hardy. Baby Bronson ei hun, cyn iddo fo gael braces. Y trydydd ffilm erioed iddo fo wneud. Oedd gen efo serious heroin problem ar y pryd. Awkward. Fi'n ti'n man awkward. Anyway, di hwnna'n label? What's our serious problem? Bod Bryn yn yfed Chateau Picard. Bryn, be ti'n yfed? Bottle o Chateau Picard? Bottle o Chateau Picard 2364. Bath llawn o Bath yn efo, ie. Yes. Please disgrifiwch eich diod. Mae o'n Primitivo o Puglia yn yr Eidal. Of course. Ar y style, gweld os mae o'n... Disgrifio Bryn? Ie. Ripe, opulent, rich. Yes. Well, just about ripe at the age-old 40. Yeah. Mae Bryn yn byw yn Llundain. I mean, ti'n goffod cael fel like 7-figure income mwyn gallu mynd i'r siop gornel i'r Tesco sydd efo ddim staff yn efo os ti'n byw yn Llundain. Bloody hell, dwi'n cael talu. Am I right? Dwi'n cael talu I gwneud hynna. Surely. So, Puglian. Sut mae'n blasu? Be dyd ddisgrifio di yna fel? Mae'n edrych yn drwchus neis. Chocolate. Be o ti'n teimlo, Bryn? Be o ti'n teimlo? Dwi'n cytuno fo. Mae'n blasu fatha gwir. Fucking bit eisiau gyda fi siams. What the fuck, man? Jesus. Coch a glyb. Coch neu lyb. I mean, dyna'r gobaith. Checks both boxes. Yes. Please ddim y botel arall o Chateau Picard os gen ti. Mae gen I ddiad coch a glyb hefyd. Oh my god, rhoi binas gen ti? Na, well, mewn ffordd, ond tro gyntaf dwi'n meddwl fi gael Pims. Ond mae hwn yn wahanol i'r Pims ar fel ond fod y botel Pims wedi cael ei ddefnyddio, nes i neud mistake a reid y lemonade i'r plant gyna, a nath nhw orffan o, ac yn lle yr elderflower o'n i wedi prynu ddyn nhw, a dyna sgynna fi Pims and elderflower. Okay. Ga i ddeud, pan bod gen ti cherry tomatoes yn... O na, dwi'n reid strawberries yn efo. Strawberries. For afters. Ti just... Iawn, ti'n mynd yn oed ydi sleisio nhw. O na, just fucking... Mae'n edrych o bod gen ti, bod ti di mydro llwyth o clowns, a ti di roi trwy'n ar clowns yn drink ti. Mae wedi, dyna. Oh shit, sorry. Mae'n... The death of comic relief. I'll drink to that. Lenny Henry found dead in a ditch. Oh god. Mae si party yn weith a nath o trio neud, oedd y staff yn y bar erioed i neud Pims, ac oedd ni oedd a deud mae'r recipe ar y botal, a nath nhw trio neud o efo soda water. Na, nes i blasu'r Pims a diolch yn... Drinkable. Mae yna flas
cwpwrdd cornal mam a dad o'r 70au na fod oes. Brasi fel Sudafed. Ti angen rhoi ffrwytha na fo, ti angen rhoi lemonade na fo, a dydyn ni ffordd mynd actually nice. So, the question yw, pam ddim just cael diod o lemonade o ffrwytha? Siashwar. Nethon ni actually wedyn nethon ni actually deud gyda, just stop, nethon ni tol y bar a neud y pims iddyn nhw. Oh, look at these city types just coming in, trashing a bar. Be amdana ti siarad? Oh my god, dwi'n mor excited. Okay. Hwn fel fucking Ryan's Toys YouTube corner fan hyn, right? Dwi just eisiau pwyntio allan. Weles i hon yn yr airport yn Osaka. Ac oedd rhaid i fi ddod â hi adre. Oh, jeez. Okay. Gallwn ni gael disgrifio. Bing! Is that fish? A tadpole with a nail in its head. Yeah. Mae o'n box pren. Prydferth. Mae o'n deud, do not open. Ark of the Covenant. Mae box pren. Prydferth. Dyma ti'n swnio. Radioactive. So, wedyn, ti'n agor y box. Ti fewn iddo fo. Mae The Remains of the Christ. Na, mae... What the hell? Sbi ar y botel mae ystyn. Mae hon yn botel stoneware. Right? Mae'n pottery. Gorgeous. Prydferth. With tadpole and nail. Yeah. Mae hwnna'n gobeithio bod o'n deud enw'r gwneithurwr. Ond, dyma ydi shochu. Mae'n deud, this way up. Dyma, botel o shochu, fi rai fi dynnu fo, neu fi rai di rwy'n cymryd screen grab rwan, right? Ti'n llun hwn o gyfer messages. Shochu di hwn ydi brawd mawr blin sake, right? Mae sake'n smooth, mae sake'n easy drinking, mae shochu yn ffachin chwthyd brains di off, kind of stuff. Ac yn Japan, ti'n gallu yfyd o'n straight, ond I suppose bys hwnna ddim ond y swyt fel I don't know, ddim eisiau gweld y bore yn ar ti'n troi o fewn i Chuhai, sef cocktail Japanese shochu highball. So, dwi'n mynd i wneud ar mic shochu highball, sef shit over the keyboard. Wel na, falle bach gormod. Ond ti'n gwybod be? Gyda'n chaotic show ni This is bob dim of... So, be di'r alcoholic... So, ti fod yn neud o hefo yuzu juice a soda water. Ac wrth gwrs... Enw nhw yuzu ydi tadpoles, yeah? Na. Basically, mae fel y Klingon bwyd na sydd just fel... so Klingon sydd yn... Gach! Dyna beth di enw fo Google fo! Dyna mae dad fi'n neud bob... Well, bod ti'n neud hefyd Iestyn hefo'r diet na ti arno. Digon o fibre. Gach. Okay, nid gach ydi o. Ti'n neud highball, sef, fel mae Iestyn ein resident drinks expert ni'n gwybod, 2 ingredient cocktail. Ond, so bys efo just yn shochu a soda, ond when ti'n rhoi bach o fruit juice yn efo, sef yuzu, fel rhyw fath o fel lemony, tangerine thing, hybrid citrus o Japan. So be mae Sioned i'n neud? Wrth gwrs. Frozen pineapple. Ti'n gwybod, mae gennau mango lassi yn y fridge, ac o'n i mor agos i ddod o fallan i ddeud, hei, drwchwch, dwi di wneud drink chwd arall. Yes. Dys gennau ddim o'r ingredients, ond mae gennau Lidl tonic, right? So, fizzy. Shht, yn fizzy. Gwrandwch. Lovely. So it's a hefyd, the best sack in the world. Freshly squeezed lemon lemonade, okay. Sydd yn felys. Right. So rwan, mae gennau highball. Okay. Aha. Yn anffodus, does gennau ddim, dwi di anghofio dod â gwelltyn. So, ond gwrandwch. Mae'n neis, mae'n fizzy. Gan i trio fo. Mae'n lyflu, ond oeddwn ni wedi rhoi gormod o'r lighter fluid yn fewn yna fo. Pa mi ti lyflu, dim dyna be mae dy wyneb ti'n dweud. O'n i'n meddwl na just gormod o lemon oedd hwnna. Cryd, ia. So be di odi, mae fel, so mae saki'n eitha refined a smooth, lle mae hwn just fel, petrol. Hwn yn eitha fel pungent, mae fel,
Mae'n really fel rhywbeth sydd really fel fermentio. Mae fel kind of radiator sake. 45? Fi'n meddwl? O na, 30. Loads gwell. Just gryd, ia, o ran blas. I fi ydy. Gwrandwch, dwi'n mynd yfed dim byd cryfach na fel like a shit-flavoured gins na ti'n cael yn M&S. Goffes i taflu un, ond i wedi cael un fel anreg. A dod i bod yn bac cwbwrdd drinks am mor hir. Ond y lliw di mynd yn really weird. So, ni just fel, dwi'n gwybod os di hwn yn saff i yfed. Beth yn un o'r fatha'r gold leaf? Ti'n gwybod fel, this is raspberry and insert botanical that we made up gin. Flavoured gin. Un o'r reina. Raspberry and random botanical. Raspberry leaf. Yeah. There she is, she's Rhubarb, back. Ynddo, sorry. Fyddai'n dropio allan. Potentially, achos bod fi'n pasio allan a fydd y Wi-Fi in kind of sympathy just yn mynd, ti'n fe, dwi angen just stopio. So, mae gen pawb diod. Yeah. Mae gen pawb hwyliau da. Oes. Mae gen pawb awydd i bawio in AI overlords newydd ni. Na, dewch at y news, a wedyn ar ôl y news, right? Who the news? No, who is the news? Okay. Oh, hilarious. Ti'n gwybod be? Nath y news yna dorri, oedd ni gyd yn auditorium yn neuadd yr ysgol yn gweithio di fel sioe blwyddyn 6 ddechrau. Ac oedd y gyd ar hynny fel, hey, look at this. I've had a BBC News alert. Ac yn i'n fel, beth di hwnna'n? Is Hugh Edwards? What, on BBC News? No, it's him. He's the guy in the... okay, I knew something was... Oh my God. A wedyn... round. Oedd pawb yn checio'u ffôns. Oedd fel... A plant i gyd just what's going on? Wel, oedd y plant i gyd Gefn Llwyfan yn edrych yn barod i perfformio Shrek the Musical, which mae pawb yn gwybod yn... I mean... Bold choice. I mean, sa ti di gallu, Dews. Oedden nhw'n amazing. Oedd plant blwyddyn 6 yn amazing. Oedd anffodus oedd plant fi yn y corws a ddim eisiau bod yna. So ni di goffod mynd, just er mwyn mynd, yay! Daion am iste na yn canu ac yn edrych fel Gwynab Tîn. Daion. So, croeso. Newyddion. Sionet. Make it so. Dwi'n yn gwybod os di'r gynulleidfa yn cymryd y cackling with glee dwi'n neud. Achos, na i fynd fewn iddo fo pan mae hi'n amser ffilm di ddim, ond dwi'n gwrando ar mwy o Star Trek podcasts nag ydw i'n gwachod o Star Trek. So dwi'n just yn... Trist iawn, very sad. Ond, so, yes, ti di ffindio couple of stories. So ti eisiau rhoi heads up am couple o rhai o ti'n meddwl fel, actually, lle mae hwn yn god i trafod. Ford unleashes the UK's first legal hands-free drive car, but who will buy it? I mean, beth di point? Ydy pobl yn mynd i deimlo saff efo? So ni'n licio humans de. Ond god, dwi'n just a humans. Dwi'n rhaid yn bike bob dydd, so. Bob podcast dwi wedi gwrando ar lle maen nhw yn mynd rownd o'n Teslas a bob lle yn America, felly maen nhw'n dweud mae o'n just more anxiety inducing. Cos ti'n mynd trystio? Ie. Peth o'n mewn, fatha, da ni'n genhedlaeth lle, oedden ni'n cael gwersi mewn car mynd, ac oedden ni'n cael yn drilio mewn i ni, mae chdi talu sylw, mae chdi gwachod. Felly, the ddwylo ar yr olwyn, checking the blind spots, beth a benny. So, mae'r syniad bod chdi'n gorfod neud hynny mewn car, fatha'n quite jarring. Lle mae'n neitha tebyg plant sydd yn fatha mynd cygeni yn yr 2-3 blynedd nesa, fydd gen nhw ond profiadau o driverless cars, so fydd o ddim mor anxiety inducing. Mae car ni'n gallu parcio i hyn ac dwi erioed i pwys ar y bwtwm. A mae gynna ni ers 2016, dwi'n meddwl. Ia, ond ti'n gwybod beth fydd yn digwydd? Fydden nhw'n diffodd hwnna i ti, a fydd wedi mond yn gallu cael o os wyt ti'n subscribio. Fydden nhw'n switch ymlaen yr... Ydych chi fo car premium. Achos o'n i'n gweld cwpl o'r fideos yna, oedden nhw fel, couple of stories yna wythnos yma yn deud amdan premium subscription ceir fel Mercs dwi'n credu, oedden nhw, o ti'n mewn gallu cael y top speed unless bod ti'n subscribio i
gael y top speed. Dwi fel, bold choice, okay. Dwi'n gwrando ar llyfr ar hyn o bryd, a na i roed o'n yr after party, amdan super rich Asians. A mae'n amazing gen i fi. Faint mor normal ydy'r stuff yna Right. i bobl sydd ar echelon yna o gymdeithas. Anywho, driverless cars, mae'n rhywbeth i boeni amdan nes maen, dwi'n teimlo. Ond fel beiciwr, sydd yn beicio gyda fy mhlant, mae o'n fwy terrifying. Mae o'n fwy... Mae loads yn nhw'n rhoi absgondio cyfrifoldeb nhw anyway, just wrth textio, neu just bod ar y ffôn, neu just generally ddim deall sut mae bikes yn gweithio ar y ffordd, a.k.a. fi just driver hi bod nhw'n really agos. Cos maen nhw ar strip 10 o tarmac coch, sy'n golygu allai fynd mor agos atyn nhw a dwisio, just achos bod nhw ar y tiny strip ma. Na, di hwnna ddim yn wir. Dwi'n gwachod, bob hyn a hyn dwi'n Larry yn befrach sy'n mynd ar blaen ar cyfrifiadau fi a mynd i'r... Actual byd go iawn? Ia, a dwi'n edrych ar y byd go iawn. Wow. Bold choice. A dwi'n edrych allan, dwi'n gweld oedd y ceir oedd maen nhw'n stopio heb indicator, maen nhw'n trio reverse parcio mewn i space sydd llawer i fach, a maen nhw'n... Just bod gen nhw bottom fel iast. A maen nhw'n... neu mae'r tu ôl y car wrth ymwyl y pafin mae tu blaen hanner ffordd mewn i'r lôn. Wyt ti'n gyrru o gwbl, Bryn? Na. Di roed ydi pelio neu di roed ydi bod yn... Wel, dim yn rhywbeth ti'n neud yn llyntar, really. Ond ti di pasio? O, do. Ie, pan mae ti'n gair a pan mae ti'n... Ie, o'n i'n dreifio beth a benydd. Ond mae'r syniad bod chi'n rhoi system i bobl sydd yn galluogi nhw i beidio talu sylw a just fatha dwi'n gofyn am drafferth a mi dyn ni gweld digon yn barod efo driver assist ac y stwff na sgyn Tesla lle mae pobl di fatha roed y thing on a mynd i gysgu a ti fatha dim dyna be mae hwnna fod i ti fod i bod yn cadw sylw ti fod a wedyn mae'n mynd wedi fatha no, by Ford ydy o'n nath nhw ddim bod o'n self-driving. Ond mae'n rhyfedd bod Ford ydy'r un sydd wedi cael go-ahead ym Mhrydain gyntaf cyn Tesla. Fysa ti'n trystio Elon Musk? Ar y funud. Ond... Mond efo yr tap misur bach na ti'n cael mewn crackers. Yep. So, under UK regulations, hands-free mode is only available on motorways with physical barriers separating cars from oncoming traffic. The regulations, for now, also ban automated lane changing, which incidentally gives drivers a new incentive to hog the middle lane to avoid being stuck behind lorries. So, be di hwn ydi Cruise Control Plus? Yeah. As opposed, hands-free driving. Level 2 yn rhywbeth maen nhw'n gael efo, ie. Level 5 ydy'r fully autonomous. Oh my god. Dwi'n meddwl na level 2 ydi hwn. Dwi wastad yr un ar y show ma sy'n just yn mynd we fear change, dwi'n licio fo. A dwi wastad yn mynd i hwnna. Dychmyga fydd y rhywun yn y dyfodol ar fi Apple Vision Pro nhw yn gyrru 70 milltir yr awr lawr yr M6 lle mae'r car just yn fatha'n weifio mewn ag allan y traffic tra maen nhw'n gwachod fideos nath nhw recordio eu plant nhw yn noson cynt and just ar yr awyr maen just yn gwachod o fatha sa'n neis gael gwario amser efo'r plant so mae'r plant di'r plant sy'n bodoli chos mae'r whole thing di generate gyn AI i gan y mam sydd yn trio cuddiad y gwir o wrth i gŵr hi. Alright, Minority Report, Bryn. Hwna di'n pitch fi ar gyfer episode o Black Mirror. It got dark pretty quickly there. Sorry. Unseen. Fel rwy'n sydd yn anffodus treulio good 7 awr o nwrnod i hefo un AirPod fewn hyd yn oed pan dwi ar y bike sorry, mae o ar lefel isel a mae o ar yr outside clust yn hytrach na'r inside clust lle dwi'n clywed y traffic i gyd yn dod ond hang on so dim the left here dim the right here so chwith final frontier
Ond Yes! Dwi heb di cael iwsio'r joke yna mewn ages. Finally. Dwi di gorffen. Yes. Yes. Dwi just yn dyn. Dwi just yn dyn rwan. Sut ti'n dod nôl o hwn? Wow, fi'n goffa wneud lot o deep diaphragmatic breathing. Sut ti'n dod allan o hwnna? Evasive manoeuvres. Let me calculate. Cael epsilon 2. Oh, shit. Oh yeah, because that's the thing, right? Anyway, oh my god, just skippich ymlaen i'r ffilm di lyfio. Chi'n mynd i lyfio. Okay. Microsoft and Meta expand their AI partnership with Llama 2 on Azure and Windows. The official Microsoft blog. Microsoft expand their AI partnership. So, di hwn ddim yn swnio'n terrifying o gwbl. Yes, ti sydd wedi pigo fyny ar hwn. Ond o'n i'n meddwl sa Bryn i gallu esbonio fi, am fod, os di Microsoft di partneri fyny efo ChatGPT, neu GPT-4, ar i bweru i Bing Talking Bot nhw, be ddewl di hwn? A sut fod nhw di partneri fyny efo Meta? Well, I don't get it. Dwi'n meddwl dibynnu be mae Lambda yn neud, really. Am fod mae hwnna'n competio yn erbyn GPT-4. Gair idiot sky i beth sy'n digwydd fan hyn, please. So, well, sy'n cweru eich bod yna research elfen o'n nhw, so maen nhw'n sy'n gweithio allan methods a sut mae'r pethau ma'n dysgu. Chos maen nhw'n sôn efo GPT bod nhw'n dod i limits o creu y models large language models yr LLMs so maen nhw'n dod i diwedd be maen nhw actually gallu neud o'r pethau yma. Mae gen ti hefyd da ni wedi gweld efo'r we wan mae gwefanna a pobl yn trio gwthio nôl yn erbyn scrapio'r data yma ar gyfer well, y strikes yn massive thing sy'n ni'n licio siarad amdan parthed train. So mae Sarah Silverman, dwi'n meddwl, wedi roed dwi'n achos yn erbyn rei o'r pobl yma am dynyddio i cynnwys hi o fewn LLMs. Mae gen ti, mae'r rhan o be ddigwyddodd i Reddit i wneud efo'r ffaith bod yr LLMs mae wedi ei treinio'r data sy'n sgripio. Mae un o'r meltdowns gafodd Elon Musk oherwydd supposedly LLMs AIs yn iwsio data o Twitter. Cys yn llythrenol, maen nhw just yn mynd crafu'r hallway. Fel ti'n pwyntio mae'n yn cynnwys sydd cael creu am ddim a maen nhw just yn hwfro fyny'r syniadau yma i gallu rhoi i bwyntio mewn i'r LLMs i'w dyn gallu creu cynnwys eto. So mae'n Meta sydd efo'r data yma rwan de, a maen nhw'n hostio fo ar Azure ac yn wneud o'n open source fel fod pobl eraill yn gallu defnyddio fo trwy Azure. Ac eich dos am byd y stopio Microsoft blwgio fewn i hwn hefyd. Probably. So peth ydy mae gen Meta andros o lot o data sydd wedi cael ei strwythuro a wedi profilio a wedi cael ei setio fyny so maen nhw'n gwybod mae hwn yn gynnwys sydd cael creu gyn dynas yn Brydain yn ei arddegau sydd yn gweithio mewn diwydiant X ac yn mami 5 o blant fath o beth. Maen nhw'n gallu wedyn bwyta hynna mewn wedyn i reid o ar gael i pobl sy'n creu i AI programs nhw a mae'r data yna'n barod iddyn nhw actually gallu neud rhywbeth yn yddiol efo fo. Hefyd wedyn dwi'n eitha sicr mae Microsoft obviously cael pres am y ffaith bod nhw'n hostio'r whole lot o'n efo. Mae nhw'n cael probably cael cytundeb i bwyta hwnna mewn i GPT sydd yn mynd i'n GPT gyrfach ac mae Meta yn gallu monetiseio cynnwys nhw i gallu neud fwy o bres chos maen nhw angen fwy o bres.
Di hwn ddim yn scary, y darn yma, yr erthigol in The Guardian. Dame Wendy Hall, Regius Professor of Computer Science at the University of Southampton, told the Today programme there were questions over whether the tech industry could be trusted to self-regulate LLMs, with the problem looming even larger for open source model. It's a bit like giving people a template to build a nuclear bomb, she said. A wedyn, ai hwn ydy'r un erthigol sy'n deud, Nick Clegg, Meta's head. Yeah, mae bob tro'n ffynnu darllen yna. A ti just fel, Peth ydi, of course. mae gyn... Mae'r lyfr werth darllen gan Shoshana Zuboff, dwi'n credu bod fi'n enw hyn o'r The Age of Surveillance Capitalism, a ti'n gyn ti hefyd... Mae hwn yn un o'r llyfrau, ti wedi gyrru snapshots i ni, o ti'n darllen. Hefyd... Clever reading, Bryn. Llyfr yn enw Freedom to Think gan Susie Algrave. Mae nhw'n trafod am y syniad yma o predictive AIs a y profit motive sydd yn mewn cwmnïau. So Microsoft wedi besoddi lot o bres yn GPT wedi creu ChatGPT a bachu. So y reswm wedi clod gymaint o hullabaloo amdano nhw ydy oherwydd Microsoft angen wwan trio cael rhywfaint sy'n pres yn ôl, so mae gen nhw profit motive i gwthio mwy o bobl mewn y technoleg yma cyn necessarily pan bod o'n barod. So a dyna fydd yr nes i'n dal i enw hyn iawn professor yma ddyn ti'n dweud. I've closed the thing. From Southampton University. Dame Wendy Hall? Na. Dame Wendy Hall, Regius Professor of Computer Science at the University of Southampton. Right. So Professor Hall yn sôn ydi, maen nhw efo motive ar tuag at profit yn ytrach na unrhyw fath altruism. So mae'r syniad bod nhw'n mynd i'n fod yn neud pethau er mwy lles humanity in general, obviously yn hollol nonsense. Mae Facebook, Google a hein efo motive i monetiseio'r data sgyn nhw a profilio i creu algorithms gwell i predictio be mae pobl yn mynd i wneud i nhw gallu gwerthu wedyn hysbrysebion yn erbyn yna. So eto mae'n lot o mwyd wedi dweud fydd hi'n AI Terminators na, be fydd gynnu ni fydd Wall-E dyna so lle dwi di dod people on screens oh god tra maen nhw'n cael gyrru lawr 70 milltir lawr so basically dwi di really dod fewn i ond ddim really dod fewn i cos mae'n dal weird stuff yna r/ChatGPT as i kind of jumpio fewn yn mynd achos o'n i wedi dechrau cael lot o recommendations ono fo and popio fyny yn feed Reddit mae'n rhaid yn ddiddorol so mae'n lot o fel prompt engineers yn efo yn deud like dyma literally job fi rwan ydi trio ffindio'r ffordd orau i ddefnyddio hwn loads o codio maen nhw'n just yn cael loads o codio ond beth arall maen nhw wedi bod yn deud ydys gennau ddim y link hefo fi heblaw amdan, lot o'n nhw amdan fel students yn dod fewn I'm like I've been falsely accused of using ChatGPT by a professor mae fel plagiarism software hefyd so maen nhw'n deud bod yna AI yn cael ei ffidio fewn i AI arall i trio ddeud os ydi cael ei sgwennu gen AI I mean mae hwnna'n whole bloody circle jerk arall ond basically yr large language Spider-Man's and point ei gilia ond be o gennyn nhw oedd so rwan basically dark web versions o'r large language models ma hefo'r safeties off so hefo'r ethical maen nhw wedi bildio fewn cwmnïau mawr such as sgennyn nhw yn bildio fewn ethics boundaries yw large language models nhw whereas mae rwan y stuff yn cael ei rhedeg ar servers massive gan Russia North Korea basically unrhyw un all yes did a bit I put in mae'n bit ar clown noses guys oh my god padar tagi ond so basically so rwan mae rhain yn rhedeg massive language models efo ddim ethics a maen nhw'n dweud mae'r spamio mae'r phishing mae pob peth yn mynd i fynd gymaint a hynna'n fwy sophisticedig ni wedi gweld yn episod dwytha so mae'na type o fraud sy'n cael alw'n CEO impersonation so syniad ydy mae nhw ffeicio e-mail gan y CEO i dweud
dwi yn ganol neud rhyw deal mawr yma, dwi angen iddo chdi transferio miliwn o bunna i'r account yma. Yn Nigeria. Ia, wyr y lai. So, beth sydd bod yn digwydd ydy bod nhw... So one, maen nhw'n dechrau iwsio... So, hefyd, lots o CEOs, maen nhw wedi bod mewn panels, maen nhw wedi bod mewn trade shows, maen nhw wedi bod ar tele, fideos ar YouTube, a bod math o bethau. So, mae yna samples o'i lleisio nhw o gwmpas. So, maen nhw'n samplo y lleisia wedi creu llais ffug, a wedyn yn gyrru nhw fel... negeseuon fatha WhatsApp, neu maen nhw'n neud fatha fake Teams calls ac yn ffonio fyny ac yn chwarae'r audio, neu maen nhw'n taipio fewn be maen nhw eisiau deud, a dweud fatha, dwi gan wneud y deal ma, mae'r boi ma'n ffonio mewn munud, dwi eisiau chdi neud bob rhyw, a beth ydy mae sowndio fatha'r person, so maen nhw wedyn yn mynd fatha, Wel, sowndio fatha'r boss, so ben i fod i'n neud fatha beth. Y defence erioed yn sefyllfa yna di ffonio a checio efo rhywun, gweld be, a os ti wedi methu cwylio'r llais. Mae hwn i gyd yn swnio fel episod y Dark Net Diaries. Dwi dal wastad yn awgrymu. Sy'n gen i bobl unrhyw ddiddordeb yn lle mae crime yn mynd. Dark Net Diaries, a mae'n union fel na. Mae'r /chat GPT man fascinating. So, fully AI generated influencers are getting thousands of reactions per thirst trap. Newyddion hwnna. So basically, mae'n fascinating o ran psycholeg dynol bod fel computers wedi signo fewn miloedd o flynyddoedd o culture wedi fine-tunio fo i hitio'r union dopamine spots mewn brains bobl. A dyna popeth allan. A mae literally fel hamsters. Mae fel rats in a cage kind of thing yn dod nôl a nôl a nôl. Ti'n edrych, so na sôn yn ddiweddar bod nhw wedi creu K-pop band hollol digidol. So gen ti dawnswyr oedd yn cyrff go iawn, a nhw just i CG o gwyneba. Mae K-beauty yn terrifying. Wel, beth ydy sy'n mynd amdano fo, ti'n creu model o sy'n mae person yn behafio, wedyn ti'n gwybod wedyn bod nhw'n licio ti'n fine-tunio fo, a ti'n creu hysbyseb sydd yn efo yr union person oedd nhw'n meddwl amdano yn y munud yna fath o beth. So, maen nhw wastad yn edrych ar tudalen Facebook yr hogan o ysgol oedd nhw efo crush on, a wedyn mae'n hysbyseb yn dod i fyny efo dyna sy'n edrych union fel ei hi. Ond ti'n ffindio, falle bod hwn yn cwestiwn i Iest hefyd, beth sy'n... Obviously, mae pob beth yn poeni fi fel rhiant. It's what I do. Ond, dwi'n ffindio, mae plant ni yn tyfu fyny mewn byd lle mae YouTube a teledu maen nhw'n gwachod y stuff basically wedi fine-tunio i'w perfect preferences nhw. So, dyn nhw byth yn goffo byw mewn state o... Be di'r gair? Unfulfilled? Dyn nhw byth yn unfulfilled. Dyn nhw byth yn... Neu, os ydyn nhw'n hyd... A dwi'n gwybod yn anwedig efo rai fi, os dyn nhw yn ffindio rhywbeth sydd yn anodd, neu ddim specifically perffaith ar gyfer nhw, maen nhw'n really reactio'n wael. Ie. A mae hwnna'n really concerning i fi, o ran... Dyn nhw byth rwan... Dwi'n bod fi'n deud, mae bywyd ni'n berffaith. Sut maen nhw'n mynd i ddelio efo sefyllfa mewn swyddfa, os ti efo job a di rhywbeth ddim yn mynd union fel mae o fod i fynd, ac mae'n sefyllfa anodd a ti'n gorfod dysgu dy hyn, so so dwi'n cael allan o hwn, fedram just newid channel a just cael happy joy thing dwi'n arfer efo. Ond eich fel rhieni, ni ydy'r pain in the ass yn ei ochra nhw sydd yn dysgu nhw i sut i ddelio. Ti'n gorfod bod y villain, ti'n gorfod bod bad guy. Ti'n gweld y pobl sy'n dweud, fi di ffrind gorau mlentyn, fuck off. Paid, dwi wedi gweld y YouTube channels, goffa ddaled fi gael sit down bach efo merch,
achos oedd YouTube di bod yn fine-tunio thing hi, a di bod yn dechrau ffeidio rhyw channel iddi. Obviously, millions of subscribers. So'r dyn yma, oedd wedi cychwyn fel YouTube photographer neu rhywbeth, a mae o'n classic Steve Jobs wannabe, t-shirt di, jeans di, na gyd mae'n gysgwn pob yn fideos o. Ac pan oedd hi ferch yn 2 oed, nath o just dechrau gwneud fideos hefo hi, ffigur allan bod hynna, miliwn gwaith mwy poblogaidd na rai fo. Yeah. So consistently, mae hi di bod yn tyfu fyny ar YouTube, a wedyn y stuff yn nhw'n ffermio, like Jordan rhywbeth oedd hynny fo? Not Jordan Peterson, falle ddim, dwi'n mwyn gwybod, god na. Ac oedd o fel basically fel, is my daughter too young to date? Here, let's go and see her date for the prom. A wedyn, oedd hi'n lyfio, mae hi fel proper Disney Channel plentyn bach, ac oedd hi fel 10 ac oedd hi yn prynu anti-aging cream, oedd hi yn mynd i'r shops, oedd hi yn fel, I think I'm going to need some under eye patches, and this is the mascara that I'm going to use, and wedyn, oedd ac oedd o fel the creepy dad yn mynd, ac o'n i just fel shit in hell, ac oedd hwn yn, ond oedd pawb yn trin o'n hollol normal, a pawb yn trin o'n hollol normal fel, achos oedd hwn yn very American culture, ac o'n i'n goffod roed stop yn mynd, look, dim fel un da ni'n byw, dwi ti'n angen make-up pan ti'n 20, ti just angen bod allan ar dy feic yn yfed bubble teas efo ffrindiau ti'n fine, a mae'n mynd i fod 9 rwan, a dwi just fel, shit, ac oedd hi fel, iawn, mae'n hwyl, achos oedd nhw fel basically yn cael y dad i fel, oedd o'n cael fel 6 neu 7 wastad collabs efo YouTubers eraill, ac oedd nhw gyd yn cael YouTubers mae gyd i gwisgo mewn suits, a esgus na pob un o'r hyn oedd dad hi, ac oedd hi'n goffo gesio pain o dad hi, so oedd hi'n goffo mynd like, what is my favourite flavour of ice cream? A wedyn, oedd nhw gyd yn goffo deud o trwy like voice system, ac fel, oedd o just a creepy vibe, ac o'n i fel, mae hi'n gwrthod mynd ar YouTube Kids wan, so oedd hwn i gyd yn dod trwy fel grown-ups YouTube fi, basically, ac o'n i just fel, well, that's a block this channel, a cael chat amdano fo, ond y stramps gathon ni, chos oedd ni fel, dwi'n misio ti'n watcher hwn, mae hwn yn weird, ac oedd hi fel, diolch yn scary, na diolch yn scary, ond scary i fi. Ond mae'n gallu meldio chdi fewn i ryw berson, sy'n just yn meddwl, mae hwn di'r normal oherwydd mae o ar y just TV. Consumerism, yeah, exactly, power y TV, achos mae'n gwachod ar y teli nawr. Mae Norris Nuts yr un peth, sydd wedi gweld nhw, mae nhw'n eitha mawr Australian. Ond please esbonio dda fi. Dwi'n ti just y classic teulu sy'n ffilmio bob dim, mam a dad a'r plant i gyd, a mae 6 plentyn yn y tŷ, a maen nhw'n homeschooled. Obviously. A maen nhw, a bob bora maen dweud, everybody pick up the camera, a maen nhw just yn ffilmio bob dim trwy dydd, a wedyn maen nhw yn editio i stwff nhw diwedd dydd. A peth sy'n shocking i fi, dwi'n dal heb di dysgu sydd i ffilmio ag editio nawr ar ôl gymaint. Ond dyn nhw'n goro? Dyn nhw'n goro nachdyn? Na, ond wedyn mae gen ti y rhan fwy o'r fideos, maen nhw'n cael hyn a hyn o bres i wario yn y mall. Mae o'n rhyw, go buy this and spend this. Mae o'n wastad yn junk consumerism content o just challenges gwario constantly. A challenges gwario, Jesus Christ. Sorry, wow, ddoth hwnna allan yn gryf yna fi. Maen nhw yn horrendous. Dwi wedi goffo, Da wedi gweld algorithms yn pwysleisio'r certain types of content ar ymwyn monetisio fo. Mi o'n chydig bach yn ôl yr algorithm spotio mewn pethau fatha reaction videos yn tynnu lot o sylw pobl, so wedyn be'n gyfys di wedyn oedd bob un content creator oedd wedi switch i wneud reaction videos, so gen ti physicist react to, lawyer react to. Ond hwnna di eto, gaming the algorithm, a dyna gyd ydio. O ran... A ti wedi gweld y stori arall sydd i fewn yna amdan gaming the algorithm efo $7,000 a day for 5 catchphrases that TikTok is pretending to be non-playable characters. Oh my god, dwi wedi gweld hwn. Mae hwn yn un arall o fel just gnad ar OnlyFans, basically. Mae o mor fucked up. Mae o yn... So Twitch streamers ydyn nhw? Yeah. Just merched prydferth bwbs mawr. Mae'n mynd â fi i'r byd na o... Ti'n gwybod y fideos AR na dyn ni wedi gweld, lle ti'n cerdded rownd VR goggles yma, adverts yn popio fyny bob man. Oedd bach dda Blade Runner, a wedyn...
ac yn yr ffilm dim stupidity Idiocracy, lle mae pobl just yn really stupid, a dyna di hwn, lle gen ti person, a'r unig beth mae'n dweud yn y fideo ydy rhyw 5 catchphrase wahanol yn dibynnu. Cos mae'n NPC yn y game. Dibynnu pa, emoji neu be bynnag ti'n gyrru hi, mae hi'n deud o, a mae'n just mynd on ac on am 2 awr, ac ti just, mae'n deud, oh, it's so much hard work. Yeah, but is it really fulfilling hard? Dwi'n edrych ar yr erthigol, yn mynd deud. Pinky Doll and another trending NPC streamer, Cherry Crush, a wig-wearing elf-eared creator who barks and makes nom-nom-nom sounds, both maintain OnlyFans accounts with explicit content, but there's nothing overtly sexual about their NPC streams. What these streams offer is a sense of being able to control a creator, and we see control become a byword for feeling intimate. So literally, bobl unig, trist, fi'n mynd i ddeud dynion, adre, yn teimlo, does gen I dim agency yn y byd i gyd, ond mi alla i taflu 20 quid i'r ddynas ma i ddeud nom nom nom. Dyna fe mae sex workers di bod yn neud ers miloedd o flynyddoedd. Bryn. Colli Bryn. Na, di hwn ddim cystal o joke ti. Colli Bryn. Na, mae o physically dal yma. Randawyr, mae o just... Oh, the news. Tonight on the news. Okay. So legally, mae Bryn isio styrio ni i ffwr o'r pwnc yma. Yna hwn oedd non-playable character o the person o'r ochr arall. Joke penodol, dwi'n trio styrio ni i ffwr. Dim o'r wrth y pwnc. Wyt ti wedi gwylio yr fideo yn yr erthigol? Na. Yr erthigol yma. Clicio arno fo am eiliad. Take you who? Take you pro. Ice cream so good. Yeah, strong woman. Gang, gang. Gang, gang. Gang, gang. Gang, gang. That was good. Coconut. Gang, gang. Gang, gang. Grass. Ice cream so good. Gang, gang. Cool. Mae gen nhw fel... Gang, gang. Ond dylen nhw fod yn... dylen rhain fod yn AI ond maen nhw'n bobl go iawn. So, maen nhw just yn neud... Ti'n gwybod fel fight stances, like choose your character? Maen nhw'n neud streams, just choose your character. Wow. Okay, just boobs. Fi'n mynd i fod honest yna. Mae lot o hwn yn boobs. Mae'n a lot o boobs. Cleavage. A mae just yn mind-numbing ac ti just yn gorfod dal dy hun yn mynd am fod ti just yn disgwyl fatha be mae'n mynd i ddeud nesaf ond ydy mae'n deud i fyd a ti dos a ddim byd ac ti just yn rhai fi waldio'n hyn dros baseball bat i gael yn hyn allan o hwn Mae'n cedi bod mae fel ASMR i bobl ond visual ASMR i bobl dydy mae hwnnw yn yr un genre o what the fuck are we doing? Okay, what the fuck are we doing with our lives? Interesting, granda. Ti'n gwybod, mae yna fetish i bawb o bobl y byd. Mae yna kink bar yw gwyrc bach i bawb. Ond erthigol Guardian, adopting the outlandish persona of an e-girl or an NPC streamer is also a way to stay safe from targeted harassment, Tran says. Am hi'n yn ddarlithiwr yn un o prifysgolion America ar-lein fel hanes ar-lein. These self-lampooning tactics like wigs and exaggerated faces obscure their appearances and other identifying details to protect privacy from the public eye under the guise of being in character. So, sa'i mo... Ond os ni'n abod y ddynas mae'r straight sa'n yna, mae'n dod o'n byd awr yn cyddiau. And hefyd, os ys gennyn nhw OnlyFans hefyd. Ia, hwn ydi gateway drug nhw i fewn i'w OnlyFans nhw os ni'n meddwl i rei lot o bobl. Be ffwc dwi'n rwy'n watcha? God, dyna pan bod Bryn di fod dawel ys y 5 munud diwetha. Be ffwc dwi'n rwy'n watcha? The internet is broken right there, Bryn. Right there is where the internet broke. Wow. Okay. Wel, pidwch y panicio. Mae'n okay. Oedd hwnna'n greu. Dwi'n mynd i neidio'n gyflym iawn fewn in non-AI darn o chat ni. So, AI, dwi'n gwybod, not good, very bad. Very good, but, ond dwi wedi cael lot o hwyl yn iwsio fo yn lle Google pethau. Dwi wedi bod yn bardio pethau. Trwy dydd heddiw am o'n i stryglo i wneud rhywbeth yn After Effects. Ac oedd o'n atab fi yn syth bin, rhaid union be o'n isio, bob tro, ac o'n i'n cael gofyn, well, what about if I do this? Ac oedd o'n cadw, yeah, if you do that, it'll do this. Ac oedd o'n
briliant yn neud union hynna, lle fysa y manual After Googlo Effects ddim yn neud hynna, am fod weithiau ti'n mynd i, ti'n googlo fo, a ti'n mynd i fyny ar support page Adobe, ac ti jyst fatha gorau darllen o trwyddo fo, ond mae hwn jyst yn pinpointio union be ti angen wybod. A mae ideal i bethau fel la. Yn be oedd ti, pa un o ti'n iwsio? Yr un Bing. So, Bard dwi wedi bod me fewn i, just achos o'n i fel, okay, wel na i gael gor hwnna. A dwi wedi really enjoy iwsio, dwi wedi bod yn iwsio fo'n pethau fel, can you give me advice on raising my daughter? She's going through a very angry stage at the moment. A ti just cael ei darllen allan, so wedyn nes i just cael ei darllen allan i fi, so o'n i'n gwrando ar basically podcast o'r ateb yna, a just fel, dyma cynnwys pethau ti'n gallu awgrymu, neu dyma sydd ti'n gallu helpu dy blentyn i mynegu dicter nhw mewn ffordd iachus, a stuff. Okay. So dwi wedi bod yn iwsio hynna loads, am fel media suggestions hefyd, like, dwi'n really licio hwn, beth mae bobl eraill sydd yn really licio hwn yn licio. A ges i loads of suggestions fel, dwi wedi bod yn gwachio Demon Slayer, dwi'n ail gwylio the whole of Demon Slayer eto, achos mae'n ei fi dim yn hapus, guys, beth yw'r problem? Ond, a ni just fel, pan ti'n edrych ar recommendations, maen nhw wastad yn recomendio like Attack on Titan, neu stuff super fucking violence, really cass. Can you fel, dwi'n eisiau hwnna fel, I really like Demon Slayer. Can you suggest me like other animes which have like a tender-hearted but very exciting plotline? I'm gonna loads of fel, na i edrych ar ein, mynd brill. Anyway, di hwnna ddim yn ddiddorol. Dwi eisiau gofyn i chi'ch dau am non-AI related tech ein Buy It For Life product ni. Mae hwn wedi dod fyny oherwydd RIP, yes, please no music trist o dan hwn. Y Tefal 4-in-1 slow cooker, rice cooker, porridge cooker, steamer. Ar ôl 12 mlynedd i'r wsos. Achos gysyn ni fel Andrew Prodas. Oedd na chip yn built in yna fo. Just fel ka-choom. Explode today. Mi nath y Tefal 4-in-1 multi-cooker anadlu ei anadl stem olaf neithiwr. It was survived by 3 bowls, no. 2 whisks, and a ladle. Yn anffodus, mi oedd yr non-stick coating wedi bod yn dechrau dod off yr bowlen ers tua blwyddyn, a dwi'n credu bod ni inadvertently di bod yn bit o teflon yn ystod amser yna, a dim ond achos bod fi wedi bod yn trio chwilio am replacement bowlen ac o'n i just methu cos oedd yn rhy hen. Ac 6 mis yn ôl, o'n i'n meddwl bod o wedi mynd caput, ond nathon ni manageo atgyfodi fo, a wedyn tro ma, achos mae'r wiar internals wedi mynd. It's alive. Yn anffodus dio ddim rhagor. Ond o'n i eisiau gofyn i chi, chys dwi'n llythrenol wedi mynd syth nôl i Tefal gyda'i chwarae teg 15-year repairability guarantee rwan. Yn amlwg oedd y repairability guarantee ddim arno pan nes i brynu'r un diwetha, dim ond 10 mlynedd o ganyn o'r hwnna. Mae inflation wedi codi o 15 years. So, dwi wedi prynu'n arall gan Tefal. Mae rwan di mynd fyny 8-in-1 multi-cooker. What are the 8 things? Can you name them? Wel, mae'n 4 o'r settings yn gwahanol mathau o rice. Mae'n un ar gyfer brown rice, mae'n un ar gyfer sushi rice, mae'n un ar gyfer basmati rice. Ond dwi'n edrych ymlaen yn arw. Oedd hwnna'n fuddsoddiad, allan ni ddim byw heb ddefod. Da ni'n bobl rice yn tini, bloody lyfio rice. Asian food yw fy hoff, a mae'n rai fi gael o. A mae'n slow cooker hefyd, so allai neud shit Cymraeg yn efo fyd. Yay! Ond, guys, beth ydy'r pethau? Da chi di brynu, sydd di para am byth, a bys chi ddim yn oedi i brynu eto. Mae gen i un peth dwi'n really trist amdan. Mae gen i fi Toshiba coffee maker. Nath mam a dad Shari gael yn anrheg prodas yn y 70au. What? Ac mae hwn yn un... Ti dal yn gallu cael rei tebyg rwan, lle ti'n gweld nhw mewn rhaglenni American, dweud, lle mae'r dŵr yn mynd i fewn yn top, a wedyn ti'n rhaid y filter i fewn, a mae'n dripio'r coffi hwn. Drip coffi. Ond mae hwn yn wahanol, lle mae yna coffee bean grinder yn efo, a dos nam un o'r filters papur yn mynd i fewn, mae'r filter yn built-in yn efo, ac nes i ffoc o gam y gymeriad.
Wel, dwi'n siŵr os na fi nath, ond dwi'n mynd i derbyn na fi nath camgymeriad. Dishwashers yn torri pethau. Ac yr filter plastig yn lle just rinsio fallan, a thoi fewn i'r dishwasher, dŵr poeth, wel, mae'r dŵr poeth yn dripio trwyddo fo, ond y constant steam dŵr poeth ma, a plastig o'r 70au wedi cracio y darn filter, so di o'n bellach yn gweithio, ond mae bob dim arall dal yn gweithio, mae'r grinder yn gweithio, mae'r coffi, y dŵr yn codi un ochr i'r llall yn mynd lawr, a wedyn mae'r dripio drwad, a gael ei coffi amazing ers y 70au. Ac mae just y dishwasher really hen sgynna ni wedi torri. So, ti'n siŵr bod na ddim coffee fans? Dwi di edrach ar Etsy ac eBay hyd yma amdan yr un filter. Mae eisiau ti gael y notifications yna fyny. Be mi roed i papur i fewn i'r plastig? Na, mae o, oherwydd fod y screw-on bottom i'r darn ma, mae o fwy sharp, fatha size mug normal. Right. Ydy lle mae'r beans yn cael ei grindio, a hwnna ydy lle mae'r dŵr yn mynd i fewn. So mae'r crac ar wylod yna. Please, eto, achos da ni eisiau rhoi fel... So mae'r crac yna, ac mae o'n dripio, bob dim yn dripio allan. So sad. Ond mi oedd o di para i fyny at y pwynt lle o'n i wedi gael stupid rhaid yn y dishwasher am rhywun reswm. O, dyna'r un peth efo'r machines gyda ni, fel mod i'n neud yn ffain. So gennau Volens bar iddo fo. Dwi'n credu bys y replacer, achos y wiars o'n i di manage cael yn wrong. Fel y wiars, o'n i di basically, dwi'n credu oedd y wiars ydi rhwbio gymaint, oedd wedi bod, ma nhw'n dod o dan cwc... Di hyn yn exciting gyda lleid fel. Ond wir i chi, drwch ar ôl eich o gwybod. Yn iawn, Peniant Coffi sgynna i, mae'n meddwl hefyd. Dwi'n wedi cael o ers gyhirad a Iestyn, ond mi neith o bara rhywbeth tebyg. Peniant Bialetti. Mocha pot. Just y rhai fel sy'n just yn fel metal sydd wedi grindio. Ie, dyla hwnna bara byth, dyla. Genna ni, honna sgenna ni, a da ni wedi cael yr un sgenna ni ys 12 mlynedd hefyd. So nes i bigo hwnna fyny ar trip i'r Eidal. This one time yn yr Eidal. One time yn yr Eidal. A mi neith hwnna bara a blynyddoedd. Well, just metal, di'n dweud, sa'n part sy'n mynd yn wrong yn efo. Exactly. A then, otherwise, mae gynna i fatha bits retro dwi'n pigo fyny, so mae gynna i fatha perpetual calendar. Ti'n weindio fo? Ti'n weindio fo mlaen. A so mae'n rhaid y diwrnod, y dyddiad a'r mis i ti. Ti'n cofio newid o bob tro? Ti'n gorau fel... Ie, ti'n gorau nid o bob diwrnod. Da ni angen lluniau bob un o hyn cofio fynd yn y thing. A rhai y T-fal cookers is just allan gwitio di fynd i'r recycling. Wir i ti. Mae rhywbeth arall ges i gyn mam a dad Shari, a dwi eitha siwr na'r brodas nath o'n ddod hefyd, O na, eich oedd o cyn iddyn nhw brodi, dwi'n siwr. Ond y tostar... Oh, waw. A mae o dal yn gweithio union un peth. A mae o peth da amdano fo ydy mae'n tostar sydd yn tostio yn gyson ar y ddau ochr. Ti'n gorau fod yn ffwl fatha gyfos ti Sharon gwrando hwn i losgi. Bydda mae'n llosgi bob dim yn efo. A bys o neb arall i llosgi stuff. So ti'n ma byd i arfer efo fo? So... So, o'n i'n meddwl dyna fo, mae gen ti, mae na fire station yn America sydd dal efo Edison light bulb yn efo. O, dwi wedi gweld what? Yn America, mae gen nhw'n unig un sydd dal yn mynd. Do. Edison light bulb. Dwi'n siŵr chydig o fisad nes i weld hwnna ar we. Oedd o, so, mae o'n... So pan oedd nhw'n neud yr bulb yn dechrau, oedd nhw wedi neud y tungsten ryd ew. So oedd ti'n gallu rhoi eitha lot o charge ar draws yr filament, ac oedd o yn basically fine. A ben oedd nhw'n ffigur allan oedd
Fysa chdi ond angen prynu un, so beth i llosgi allan. So they're just yn fel, gutted, well i mi. So Dyna sioc. nath nhw'n neud y ffilm yn tydaniach. So chdi cael... Chdi cael gola mwy llachar allan yno fo, ond oedd ddim yn para quite mor hir. Dwi'n gweithio efo Alexa a Siri? Probably. Sôn am Siri, hefyd, Siri mae'r dop dyddi yma, siarad am AI. Mwy stupid. Cwyn. Continuous, ti'n gweld ar yr ChatGPT ag ar just Reddit continuously ydi fel, pam fod Siri mor fucking dop. Dwi'n siŵr bod yna updates yn dod, ond anyway, ond sôn am stuff Apple, un arall ar Bite for Life ydy'r iPhone SE o 2017 sydd yn anffodus yn mynd i stopio gael i supportio gan unrhyw beth yn fian iawn, potentially wedi stopio'n barod, ond sy'n neb di deud hynna o'r ffôn bach pink fi, cos mae'r bad boy rose gold yna mae di malu, mae'n actively malu, mae'n a bit yn hongian off, mae'r like cover yn hongian off, a mae dal yna. Ffôn chdi dyn ni'n gwybod. Mae'n beautiful. Os ydych chi'n gallu deud hynna am lot o eitha Apple i ddeud gwir, oherwydd yn tu mam a dad 2015 laptop fe? Ie, yn tu mam a dad, maen nhw'n rhedeg 2013 iMac oedden ni yn neud y sioe ma arno fo. Mae hwnna'n gweithio. Cyn hwnna, mae gen nhw'r maen nhw efo'r iMac G4 ddod allan yn Oh, wow. Tywed yr un hannar pel efo'r rotating oh my god, screen. Mae hwnna'n gweithio. Mae hwnna dal yn gweithio. Teddol o fod mae Macs mae iPads hefyd yn notorious i gadw fynd, dydy? Y peth ydy'r mae'r caledwedd yn un peth beth sy'n gadael lawr ydy'r meddalwedd. So ti'n stopio cael yr updates, ti'n stopio cael... Dyna di'r thing efo'r iMac G4. Ti'n methu mynd i lot o websites swan arno fo oherwydd SSL a stwff fel a dydy o'n built-in, so ti'n cael, os na fod y website yn really basic, ti'n methu diw'n neith am gweithio. Dwi rili isio gwrandawyr, y 6 gwrandawyr rwan yn ôl lle mae stats ni'n mynd arno, i ddeithio ni, fel, dwi just isio, ti'n fel sturdy tech. Dwi'n gorau bod yn, ond like, fel ti'n deud am dy mocha pot di, mae hwnna'n tech, mae hwnna'n dechnoleg bwyd, rhywun peth ar bloody 4-in-1 ti, fel. Dwi'n isio bob dydd ys 12 mlynedd. Ond dwi isio rhoi shout-out i gymaint peth arall, beic fi. Mae beic fi o fel 2009. Mi fysa beic fi dal yn fyw rwan, os ysa anti'r beics mennau heb di gwerthu fo pan mysio fe fewn am repair. Be ges di wedyn hefo hwnna? Ges di rally gyda nhw, a mae hwnna dal yn gweithio. Ond dwi wedi bod yn reid efo dweddar, a mae o'n teimlo fatha fod mae'n just seis, hannar seis yn rhy fach. Ond ie. Ond ie, gyda un peth arall. Gwan. Wel, gyda i lot o bethau, really. Ti'n edrych rownd yno. Ond yn y cefndir y fyna, mae gyda fi gitar o'r 70au gyn dad. Eich fod o'r 60au, actually. Jedson ydi o fatha Les Paul oh my god, rip-off mewn ffordd, ond mae o dal yn gweithio yn berffaith. Mae hynna'n wir am rhan fwyaf gitar so fyd wnaeth nhw gario ymlaen a cario ymlaen. Ti'n atgoffa fi gyda'i stack o vinyl drawch ar eich ystafell. Ys gen ti peiriant i chwarae nhw? Oes. Bryn. Dylwn ni di wybod analog Bryn, obviously. Dim mynd diweddar fatha un o'r... Ti'n gwybod bod Daft Punk wedi rhyddhau... Os am USB arna fo, Bryn? Na, cos Mae'na digital out arno fo. So gallu ti recordio'r vinyls mlaen i... Ond Beth y ffynnu diweddar, so... oedd How Did This Get Made wedi wneud rhifin oedd yn controversial ar y ffilm Drop Dead Fred.
Oh my god, dwi'n cofio'r benod yna. Ac maen nhw, nath nhw wedyn creu vinyl pressing o'r rhifin yna. A dwi wedi cael un o'n nhw. Amazing. Wow. So mae'n andros beth sy'n mynd fanna'n eistedd yn corol. A beth sydd yn gret ydy, ti'n agor y peth a jyst i sgwennu mewn llwyd ar dy ar tu fiewn y Sbaen ydy'r gair Geostorm. Ti'n gweld, dim just ni, please cerwch nôl, ffindiwch yn penod Geostorm ni. Moonfall. O'n i jyst yn mynd i ddeud efo vinyl pressing, sut mae vinyl stand the test of time a falle. Mae na benod andros o dda ar YouTube o Zane Lowe yn cyfweld a Jack White yn beth yw'n o'r records o rhywbeth Third Man records? So mae gynnu fo lle yn fyna ac mae bob dim mae o'n defnyddio fyna wedi cael, diolch yn newydd, mae'n hen stwff, mae wedi atgyfodi. Ac yr hanes diddorol amdano fo ydy fod Jack White wedi dechrau off efo atgyfodi celfi mewn ffordd yn neud cadeiria, ffindio cadar yr auditori, ail neud o fyny, gwerthu fo ymlaen, a dyna oedd o'n defnyddio yn y space mae wedi gosod Third Man Records on, ac mae lot o'i gelfi fo i fewn yna, ond dyna mae'n licio trwsio pethau a cadw nhw i fynd a para. So mae werth gwylio hwnna. Mi eisiau lawr twyllt ar YouTube intro o restoration videos. Oedd Damia. Oedd wedi cael rhyw thing efo rhwyd a bob beth drosto fo. A oedd nhw'n dismantlo fo. Ac oedd am siarad ar y fideos. Oedd yr un beth sy'n clywed oedd y sŵn ambient o beth oedd yn mynd ymlaen. A so oedd nhw'n roed o mewn rust remover. Oedd nhw'n fan efo wire brush yn sgrwpio'r thing ma, a wedyn oedd nhw'n fawr grinder, oedd gen nhw'r belt sander, sandblaster ar whole lot o'n nhw. A wedyn oedd nhw'n dangos before and after. Wyt ti wedi gweld The Repair Shop ar BBC? Yeah, exactly thing yna. Oh my god. O'r un lle oedd nhw wedi fatha tamod o bren, oedd wedi dechrau pydru. So, yn ytrach na just creu tamod o bren newydd, nath nhw trin yr pren i cael gwarad o'r be bynnag oedd di dechrau oedd a bita fo. A wedyn llenwi fo wedyn efo resin. Cool. So, oedd y tyllau gyd wedi di llenwi mewn. Ond oedd ti dal yn gweld y tyllau. Oedd ti dal yn gweld... Okay, yeah, mae hynny'n neud sense. Ie, ond oedd o'n smooth, ac oedd o'n fatha newydd, ond oedd ti dal yn gweld bod o'n hen, bod o di byw bywyd. Ie. So. O, actually, ond iawn, chos o'n i'n meddwl amdan hyn, chos mae gynna i fatha, mae gynna i fag lledar dar mam a dad prynu fi pan o'n i'n 18. Wow. Dwi'n lyfio rhain. Be sydd yn wych ydy ti'n gweld atha, chos ti atha pan ti'n cychwyn, ti atha ti'n trio bod yn ofalus i beidio roi marc arno fo, ti'n misio sgyffio fo na bu fel la, ond fel ti'n defnyddio nhw, ma'n datblygu nhw fatha patina ma, lle ti'n cael fatha knock, lle nes ti'n rhaid o lawr a rhywbeth pan oedd ti'n rhyw drip rhywle, so mae'n rhyw farc bach arno fo. Gan amla, colli alcohol hand gel ar hyd y rhambag, steder na dwi. So mae'r whole thing wedyn yn deud stori iddo chdi o dy fywyd ti sydd yn... Hannu di'r peth really, mae'r lot o'n nhw fatha, dos o ddim parhad o atgof.
So dwi just... lle gyn Iestyn, mae gyn fo yr gitar as mae dad oedd i roed y gitar iddo fo. Fydd Iestyn wedi roed o lawr i'r plant wedyn a dweud... No we, dyn nhw'n cael o. Cariwch chi. Mae Arian yn dysgu chwarae o'n. So mae'na ffordd wedyn, mae'na... Ti'n meddwl lle roed y Tefal 8-in-1 cooker i plant fi? Definite. Beth di mae o'n... Mae'na parhad o'r cof wedyn, so mae'na stori, mae'na profiadau sydd yn clwm i'r tecwyn yna. Dwi wedi cael un chwhau a hanner erbyn hyn, a dwi wedi dechrau mynd bach yn emosiynol jyst yn gwrando yn y ti. Mewn i hwnna. Ti'n gwybod bi arall sy'n hen? Fe? Patrick Stewart. Ydy. Oh, so smooth. So smooth. Okay, just fel pen. Yeah. Patrick Stewart. Hang on. Fersiwn gwahanol. Ti'n beth sy'n hen? Hen bryd i ni symud ymlaen i'r Ie, mae Iestyn eisiau deud o beth o. Na, just dweud nodyn. Nawn ni dod yn ôl i weld lle mae Facebook neu Meta a'i Threads Threads. Mewn mis. God. A gweld ystio yn dal yn ffynnu. Oes na unrhyw un sydd ddim yn Instagram-i yn mynd i boddran iwsio Threads? Ti'n meddwl, ti'n mynd i downloadio fo ar wahân? Wel, mae di bynnu beth sy'n digwydd efo yr Fediverse tai yn yr stwff yn egin. Ie, ddawn ni'n ôl i weld. A hefyd, mae di bynnu os bod Elon Musk a Mark Zuckerberg yn mynd a mesur i'w gilydd. Rwy'n gobeithio ddi. Fanwyl wrandawyr, dewch efo ni. O'n i'n mynd i ddeud a long time ago in a galaxy far, far away, mae hwnna'n really wrong. Use the force, Harry. Use the force, Harry. Yes, bes man, Harry. Welwn i chi ochr arall i hwn am, oh my god, ein ffilm Star Trek cynta ni ar y rhaglediad, a mae o'n ridiculous and delightful and rubbish, and dwi'n lyfio fe. Okay, tra. Our eyes reflect our lives, don't they? I can see as well as you can. I can feel everything you feel. In fact, I can feel exactly what you feel. He said he's a mirror for me. I need to know where the hell he came from. The same blood runs through our veins. It was as if part of me had been stolen. I can feel your hunger. I must deactivate you. Why? Because you are dangerous. Look in the mirror. See yourself. I'm a mirror for you as well. Don't be so vain. Set a course for Earth. Kill everything. Croes yn ôl, bydded i chi fyw yn hir a ffynnu. Get it? Yeah. Na? Okay. Prosper. Yeah, ffynnu. Yeah. Right? Bawb i fyny.
live long and be funny. So, croeso I Star Trek Nemesis. Dwi Sianed, controversially, ddim ond, wante nes I ddeud celwydd wrth y guys o'r grŵp, achos unwaith eto, bob mis, da ni'n cael a real tough time yn ddiweddar, achos da ni eisiau gwneud ffilm am ddim, di ddim. Ffilm di ddim am ddim. Sorry, dwi'n newid teipio mewn IMDb Nemesis. Mae'n dyd i fyny, Miss Marple, Nemesis. TV movie, 1987. Wel, hwnna nes I watch it. Dwi'n gwybod beth ti watch it. Sorry, yeah. Shit! So'n meddwl. Mae Patrick Stewart probably yn y ddau. Nes I Alton Towers a mynd ar Nemesis. Am ddwy iawn. Dyna nes di, yeah. Dwi'n dyna ni fod gwneud. I mean, not being funny, like, oedd y ffilm yna'n eitha tebyg i'r rhaid yn Alton Towers. Hynny ydi, super hen ac yn cael ei decomisiynu achos bod y bach yn perig. So, o'n i'n deud y boys ar y grŵp, tra oedden ni'n cael massive problem yn ffindio ffilm di ddim am ddim, bo fi rioed wedi gwylio dim ar hen Star Trek films. A bo fi mond wedi gwylio rhai Chris Pine, achos it's fucking Chris Pine. I mean, just Chris Pine. Da chi wedi gweld y memes? Just Chris Pine. He's like, he's the guy. Gallu da neud unrhyw beth. Mae'n amazing. Iawn, mean. Oh, mean. Gysdyn. I mean. Meme. Ond, nes I ddeud celwydd chi, dwi wedi gweld yr un lle mae o'n mynd, Khan! Yeah. Star Trek 2, The Wrath of Khan. Yeah. Ti. Hwna dy'r unig un werth I weld yn fy marn ni. Right. So dwi wedi gweld dim un arall. Ond byswn ni gan amlaen galw'n hynna'n yn fan o'r Star Trek. Dwi yn licio bach o Star Trek. Dwi ddim yn... Mae'n gorfod o Star Trek rwan. Dwi wedi colli count ar faint o Star Trek sydd. So dwi ddim yn gwachod modern Star Trek ar hyn o bryd. Mae'n gorfod. Ar ôl season 2 o Discovery Anifel. A mae Star Wars di mynd yn Star Trek-y do. Oh god. A dwi'n mynd yn gwachod hynna. Heb amdan Andor, lle o'n I fod yn gwachod o a nes I ddim commitio iddo fo. A dwi'n gwybod na fi yn wrong yn y sefyllfa yna. Oh yeah, definitely. Fi yn wrong. Ond, gai just ddeud, mae Star Trek 90s Trek Voyager mostly yn my cozy place. Fel mae rhai bobl yn gwachod Miss Marples. Ond fyddai mwy na hapus just ti'n bod fel yr ambient sound os ti yn gallu ffindio fo. Mae'n rhaid i gynnu YouTube videos efo just the ambient background sound of a starship. Just hwnna ydi dyna sydd oedd introduction fi I Star Trek The Next Generation oedd ymlaen am 6 y gloch ar BBC 2 rhywbeth o Yep, ac y Voyager arno yr un slot yn oherwydd oedd o'n licio tech ond diolch yn dach tech o gwbl oedd wedi prynu fucking TV massive iawn 32 inches massive ar y bryd. Da chi'n perthyn o gwbl? Da chi'n... I mean, o gwbl? A wedyn oedd o di plygio weirio speakers rhaid a cables o dan y carpad i'r TV ac oedd gen ni 2 speaker massive bob ochr i'r sofa ac oedd y constant rumble ma o'r Enterprise yn just yn mynd a dwi eisiau watchod hwn bob wythnos just oherwydd y sŵn ma oh my god so hwnna hei os ti'n teimlo'n fancy as gyd I rhedeg hwnna dan the whole show o hyn ymlaen just gwn I ASMR listeners just yn lyfio Team Bita Crisps a Bryn yn slipio Chateau Picard so Trek right so gafodd y ffilm yma i'r ddau yn 2002 da ni mynd I deep backstory ni gyd efo Trek wan da ni Bryn ti dryn sy'n gwisgo pa ship sydd ar yr Enterprise Star Trek USS Discovery mae t-shirt o'n deud disco ar y ffront a beri ar y cefn o'n I prynu y Star Trek Fact Files o gyda I y Radio Times guide, episode guide I Star Trek o'n I yn darllen yr extended novel Star Trek o'n I isio pia dwi wedi pia Star Trek films I gyd ar Blu-ray ar gwahanol amser yn y mywyd be nath signo chdi fewn? These are my people, Iestyn. Ddim clem. Dwi'n eisiau weld un episod, eisiau just dechrau gwachod nhw. Yr un efo'r Furbies I gyd yn bob man. Tribbles, yes, tribbles. A trafferth efo tribbles. A wedyn, oedd na ryw
Robbie Coltrane yn efo, ac oedd gyn ti Ian McKellen, a wedyn oedd yr Eagles yna. A wedyn oedd yna rhyw police box glass. So one. Yr whole lot. Na, sgan i'm clem. Ond nes i actually dychmygu cyfres, nes i actually alw'n Star Trek Discovery, lle oedd Geordi a Data yn captain a first officer o'i llong i hunan yn mynd off i'r Gamma Quadrant ac yn dod yn ôl ag achub Deep Space Nine o cael ei atacio gyn aliens o'r Gamma Quadrant. Oh man alive. Nes i yrru hwnna fel syniad i chyd oedd mam dweud, be am chdi yrru nhw i pobl Star Trek eich ennill nhw'n neud o. Amazing. Ac oedd hwn cyn i fi really gwybod amdan y syniad o fatha mae gen nhw departments sydd yn derbyn y stwff yma, logio fo, a wedyn di'r pobl sy'n creu y sioe byth yn cael gweld nhw chos nhw'n misio cael ei swio. Mi'n a good point. So anyway, a dyn nhw gynna i un dolyg nes i cael fatha miniatures o'r llonga o Star Trek, oedd gynna i action figures Star Trek, dwi wedi bod i Star Trek conventions, o'n i'n gwybod bod ni wedi dewis yr un iawn. A beth yw'r peth gweitha i fi ydy, pan nes i off i prifysgol, nes i ffidio allan, o'n i'n meddwl bod fi'n nerd yn gwybod o stwff mae gyd, nes i gyfarfod pobl yn gwybod 20 gwaith mwy na fi, ac o'n i'n basically yn casual. I love it. So Bryn, nes i gynnig hwn Gan i fel unrhyw arall i gweld o, ac gyd nath Bryn oedd just ochneidio fel a wyt te, yes, o ti heb weld o? O'n i, o'n i di dwi'n mwyn gwybod, so gyd yn i gwybod am hon, dwi wedi pigo mewn ag allan o ffilm Star Trek oherwydd mae na gymaint o hit and misses. Wel, mae gymaint o misses di bod. So yes, mae Bryn yn mynd i esbonio'r ofergoel i ti rwan. So mae dros amser mae pobl wedi sylweddoli bod mae'r ffilms eilrifol Star Trek yn tueddu bod yn ffilms really da. Yr ffilms odd ddim. So Star Trek 1 WTF. Wedyn oedd gen ti Star Trek 2 The Wrath of Khan, oedd yn hwnna sydd yn stuck yn fy mhen i. Ricardo Montalban just yn llyncu y scenes i gyd fel Kirby massive just yn llyncu bob dim. I love it. From hell's heart I stab at thee. Wedyn ti wedyn yn mynd i Star Trek 3 lle mae bob math o bullshit. Search for Spock, mae'r goll am rhywun rhwng. Wel, so nath o farw diwedd Star Trek 2. Do, cos nath o cael ei ail gath ei atgyfodi gen y Genesis device. Wedyn oedd y Klingons so Phil Collins just i dod round a mynd mewn suit gorilla. Nath nhw wedyn mynd efo nôl i Vulcan lle nath o tynnu i bren o allan o Dr. McCoy, roed o nôl mewn i Spock bob nhw'n ffain yn ôl. Wedyn y gyd ti Star Trek 4 lle nhw'n mynd yn ôl mewn amsar The Voyage Home. Hwna di'r un pan mae Superman yn hedfan round the byd backwards. Mae gen ti wedyn Star Trek 5 The Final Frontier. Mae'n edrych oedd y bobl ar lot o geffyl am rhywun. Mae o'n awful o ffilm, ond mae gen fo'r lein anhygol lle mae Kirk yn mynd, what does God need with a starship? Right. Ddim Q, you know. Paid, mae Q's, dwi yn lyfio'r Q's. I know about him. John Delancey yn brilliant. Ti wedi Star Trek 6 The Undiscovered Country sydd yn
sydd anhygol o ffilm. Hwna oedd y ffilm dwytha. Dwi'n siŵr os dwi wedi gweld rhywun yna. So dyna gyn ti... mae unrhyw fod ti'n mynd am henni. After years of war, the Federation and the Klingon Empire find themselves on the brink of peace summit when a Klingon ship is nearly destroyed by an apparent attack from the Enterprise. Both worlds brace for what may be their deadliest encounter. Dwi'n siŵr dwi wedi gweld hwnna. Okay. So... Generations wedyn, ie. Oh, hold on. Mae hyn I gyd... Grandach, mae'r show ma di cicio fewn. Oh. Big style. Os da chi eisiau fi gallu neud rhyw fath o plot summary... Christopher Plummer yn quotio Shakespeare mewn Klingon sy'n amazing. Okay, pam bod fi ddim wedi gweld dim ar hyn? Be ti'n gweld hefyd ydy yn y cefndir y Star Trek 6 ydy lot o sets o The Next Generation chos nhw'n ffilmio'r ddau ar yr un pryd. A wedyn mae gen ti'r Generations. Generations wedyn sydd hilariously pam fod nhw efo shot nhw ar llong fatha yn y normal nôl yn y 1700s. Mae ar holodeck. Holodeck. Wrth gwrs. It's AI. It's a metaverse. It's original metaverse. So oedd DeForest Kelly a Leonard Nimoy yn fod yn Generations. Let the knowledge flow, Bryn. Oedden nhw ddim oedden nhw methu neud o. Hold on, my subscriber numbers ni just fell. Absolutely flatline. Walter Koenig a James Doohan. Oh god, beth ni di neud? I fiewn. Na! Nath o ddim newid o sgript o gwbl. So Scotty dyn lines oedd y fod I ddweud gan Spock. Ac oedd Chekhov y dyn lines oedd fod gan Dr. McCoy. Mae hwnna'n esbonio lot o'r ffilm yma. A.K.A. the shitness a lot o hwn. So oedd y patrwm oedd shit great yn mynd holl ffordd fyny at Star Trek First Contact sef yr ail ffilm Next Generation lle oedd y bog ar whole lot a hwnna'n gret Wedyn nath Insurrection o hwnna'n shit wedyn so Nemesis yn fod yn amazing yn dilyn y patrwm oedd y fod yn gret ond nath o'n really gweithio ond mae Sioned yn mynd I ddadla'r ffordd arall Right hang on just can we go a bit bach yma off y chest fi just a bit bach yma gafodd I direct oedd o fod I cael I director gen Jonathan Frakes Wante ges I sorry nerds ges I sioc bod hwn chos Jonathan Frakes I bobl sydd ddim yn gwybod ydy Commander Riker First Officer guy fo barf inexplicably sexy of a guy basically ond mae o hefyd wedi cyfarwyddo shitloads o'r ffilms okay so ta sa fod I neud sa fod I bod yn awesome but no ond yn hydrach nath nhw adael data sgwennu fo nath nhw gyfer AI a gafodd nhw Bing sgwennu fo'n finish gafodd nhw boi o'r enw Stuart Baird I mewn I fod yn cyfarwyddwr mwy fel Yogi Baird yr unig ffilms eraill so mae Scott Baird ond wedi cyfarwyddo tair ffilm Ray David hwn Executive Decision efo Kurt Russell a Steven Seagal ac yr ffilm arall iddo fo'n ydy US Marshals Wesley Snipes so an action guy Tommy Lee Jones oh god yr unig so beth mae mwyaf enwog amdano ti fod yn editor so oedd hi'n Die Hard 2 Demolition Man Maverick Casino Royale Green Lantern a Tomb Raider mae wedi bod yn editor ar y ffilms hwnna I gyd so dyma beth sy'n digwydd pan ti'n gadael editors gyda fo lot o credits fel editors so guys y ffilm yma right mae am ddim ar Channel 4 ar hyn o bryd dwi'n seriously awgrymu dylch chi watch it o fel nes I half cut hefo potel o port a Stilton dwi ar noson number 2 of consistent drinking a mae spots fi yn barod yn deitha fi Sioned this cannot go on croeso I fi Star Trek Nemesis so rheswm nes I ddeud dylen ni watched hwn a dwi'n cofio hwn yn dod allan a dwi'n cofio mae hwn yn edrych yn interesting pwy di'r Tom Hardy guy ma little did I know
byswn ni dal yn meddwl fel, pwy yw'r Tom Hardy guy ma 20 mlynedd yn ddiweddarach. I trydydd ffilm o. So, da ni'n gweld Tom Hardy am dipyn yn hwn, ond mae skinny, addiction struggling Tom Hardy yn berson hollol wahanol i swole gangster da ni'n nabod y Venom ein ffrind. A be ni licio hefyd oedd actually Fury Road bit, a nes i actually sgwini lawr Star Trek Fury Road. Oh my god. So mae'r ffilm yn cychwyn. A mae'r ffilm yn cychwyn. Bonker. Mewn ffordd brilliant. Mae gen i ni space wedding! Is it space wedding? Dwi'n cymryd na'r holodeck oedd hwnna. Ia. Neu ar fatha rhyw Arboretum. Na, chi oedd nhw ar fatha Arboretum. Dyn nhw'n prodi ar y llong, surely. Yn yr holodeck. Na, ar fatha rhyw Arboretum. Be, painting oedd o literally painting di oedd o mynyddoedd. Arboretum, ia, eich painting o mynyddoedd. Ti'n mynd i ddeud y gair orangery? Fatha fi yn y munud. Yeah, probably. So mae hwnna ar y llong? Ydy. Fel ni'n disgwyl ar ôl gosio picad bys nhw mewn rhyw ardd efo pizza oven. But I digress. So, da ni'n cychwyn yn y Romulan state. Dyna pam, mae o'n esbonio lot fod o wedi cael ei wneud ar y llong, oherwydd o'n i'n mynd lle mae teulu'r bobl ma? Yn union. So, da ni'n cychwyn hefo fel, actually, y Romulan state, fel rwy'n pwyntio allan, a bit Star Trek-y, ond mae'n cos Jim Robinson ydy'r president. Yay! President Jim Robinson. Mae'r tôn y ffilm yn cychwyn yn barod, a.k.a. Mae pawb yn meddwl bod nhw'n Galaxy Quest yn hytrach na bod nhw'n Star Trek. Dwi'n neb yn cymryd hwn o ddifri. No. Cwestiwn i bobl sy'n gwybod. Be di Spock? Vulcan. Maen nhw'n edrych yn debyg iawn i'r Romulans. So ti really eisiau fi fynd i fewn i hyn? Na. O'n i'n just yn mynd all. O'n i'n meddwl mae hyn yn debyg iawn i Spock. Mae'n common ancestor rhwng Vulcans a Romulans. Da ni'n mynd ffindi yn allan tan. A'r hogan o Hotel Transylvania ydy hwnna. Balance of Terror, da ni'n ffindi allan Balance of Terror yn yr original series of Star Trek. Am fod reit yn dechrau nath Jim fynd full on Jim a mynd yn flin ac yn meddwl dydy Spock ddim yn mynd yn flin. Mae Romulans dyn nhw ddim yn suppressio emotions nhw. I mean, swn i'n lyfio bach o fucking suppressor emotions TBH. So, da ni'n y Senate mae na bomb, mae na space bomb, fireworks space bomb. Neb ymateb i'r space bomb ma. Oedd just, good god, oedd y cychwyn, oedd hwn yn fel, wel, mae'r ffilm yma yn shockingly wild o'r scene gynta, a dwi in. Mae'r Stilton ma'n cicio fewn any second now. Mae'r psychotropic substances yn y gut bacteria yn lyfio fo. So, tan gwyllt, space bomb. Jim Robinson, he dead. Nesa, space wedding! Dwi'n rhoi y gair space o flaen pob peth. Cos mae'n well. Mae Will Riker a Deanna Troi yn priodi. Ein hoff sex pest a psychic dweeb ni, maen nhw getting together. I love it. Patrick Stewart yn cael ei best man speeches. Fos i probably hefyd wedi priodi nhw cos maen nhw ar y llong. Bod i'r captain, I love it. I love it. Oedd y brodas man wild, cheesy, hilarious speeches, ond oedd Patrick Stewart mor charming drwy dde fe gyd. Ni lyfio fo. Oedd hwn yn ofnadwy hefyd. A mae Brent Spiner yn ei Cari Can. Oh god, yndi. Brent Spiner ydi data. Ein hoff AI ni. A just... Ond oedd ei gyd, mae'r Galaxy Quest vibes mor gri. Yna jokes am Romulan Ale, sydd dwi'n cymryd yn debyg iawn i'r stuff dwi'n yfed heno. Mae Whoopi Goldberg yn troi fyny. Mae'n troi allan, fydden nhw'n cael gwasanaeth ar Home Planet Deanna Troi, sef Beta Z, lle, I like it, quote ydi, there are no speeches and no clothes. Ac hefyd maen nhw yn deud, ladies... Mae Worf yn just freaking out again. Hefyd yn un o speeches mae Data mynd, ladies, gents and transgender species. Nes i big governor yna fyd. A ni'n lyfio hwnna, a ni'n mynd, well god, da chi'n eitha advanced hefo fel gender norms, ond... Mae Star Trek di mynd yn woke. Ond yn hellach ymlaen, mae o'n particularly unwoke mewn llawer iawn. It's Project of his time. Ac oedd ni'n meddwl bod 2003 yn okay, yn doedden ni, but no. So,
Mae'r llong yn beautiful. Mae hi, the Enterprise E ydy hon. So mae'n lot o bits o music, musical cues. Un o'r mwy ydy Star Trek theme Jerry Goldsmith. A dyma clip ohoni hi rwan. Mae'n iconic dros ben, a mae o'n just... Great. So, ti'n gweld pethau yma... Sorry, yes. It's just taflu ti ymlaen y bus ma. So pan ti'n gweld y llong tech yn ti'n cael o visual cues bod yn mynd yn really nice. So. Mae'n be'n gael hero shot o'r llong fath o beth. She's a beauty. So, dyma un o'r llefydd cynta lle dwi'n positio. Mae un o'r rhesymau dwi'n licio Star Trek ydy, mae basically yn Space Master and Commander. Fan te, dydy Master and Commander ddim ond ar Disney Plus. Ond swn i'n licio, tasa chi'n subscribio am 1 mis, just i ni gallu neud Master and Commander tro nesaf, swn i'n lyfio fo. Dwi'n lyfio hwnna, chos mae efo un o'r jokes mwy a top dwi'n licio. Yr un o Dan Weevils. Ie, yr un o Dan Weevils. Mae'n amazing o joke. Okay. Okay. Ti di gweld Master... Ti heb di gweld Master and Commander? Dwi'n meddwl ni'n pest ar y pryd, so dwi'n cofio fo. Okay, mae eisiau gwachio to yn yfed rum. Paul... Grog. Paul Bettany. Ag Russell Crowe. Maximus Decimus Meridius I hun. Good God, what a film. Oh my God alive. So ni'n gallu gwachio hwnna dros y ddolwb. Anyway, sorry. So, Star Trek... Space Master and Commander. Is the ship, the crew, ahoy. Mae nhw'n detectio... Positronic vibes. Yeah. Positronic vibes. Is that your vibrator going off in your handbag? No. Deanna Troi says, dwi ddim angen vibrator gyda Will Riker. Ka-ching! There's been an unusual positronic signature. A wedyn maen nhw fel, cool. A maen nhw gyd wedi ffocin meddwi ar y pwynt yma. A maen nhw'n ffocin fo a weg, ia. A we! Right, dylan! Yeah. So wedyn maen nhw gyd yn mynd ar away mission, a dy'r captain ddim fod yn mynd ar away mission, so mae'n okay, cos mae'n anyway. Spin yn carnel. Mae'n deud, there's no foreseeable danger ydy'r line nes I. I'm going because there's no foreseeable danger. Wedyn, not so advanced 2003, lle ma, you have the bridge, Mr. Troy, a wedyn mae gyd o'r male fucking crew members y gyd fel... Ac yn I just fel, Jesus Christ, mae hwn fel 2000 o flynyddoedd yn y dyfodol, a mae, like, fucking 90s sexism dal yn thing. Mae dal gyd yn pissed. Mae gyd o Romulan ale. So, mae nhw'n mynd lawr I thrash around pre-warp planet mewn fucking dune buggy. Beth dwi'n lyfio hefyd ydy, mae nhw'n ffeindio'r bits o'r android ma wedi just i casually discardio ar y llawr. So, y positronic signatures yn dod o dun, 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 dismembered android. Sydd, dun, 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 yn edrych exactly fel data. A beth dwi'n lyfio hefyd ydy'r ffaith, maen nhw'n gallu detect... So, yn yr sioe, da ni rioed I cael y cinema bod chdi'n gallu detectio positronic things ma o bell I ffwr. A rhywsut maen nhw wedyn yn gallu detectio hwn di cael ei dismantlo a di switcho off. I mean, ridiculous. Ond, of course, maen nhw'n dreifio mewn dune buggy. This is California, America car culture I chi. Da ni yn y gofod, miloedd o flynyddoedd yn y dyfodol, ond na, mae'r cyfarwyddwr wedi mynd, ti'n gwybod beth da ni angen? Action scene. Fucking dune buggy sequence. A mae just Patrick Stewart, Pride of Yorkshire, yn reidio around the Californian desert. Star Trek Fury Road. Star Trek Fury Road. If you check the messages right now, you'll see that scene in... Oh my God! So, anyway, mae'r... Oh, hwnna dia. Maen nhw'n... Dwi'n lyfio fa. You drive like an asshole. Yes, we do. I mean,
Please cerwch ar Mastodon i Estyn. Mastodon yr haglediad. Y haglediad, sorry, dim Estyn. Estyn, ti'n gyfrifol a dwi'n rhoi dy coll gared i ti amdano fo, ti'n awesome. So maen nhw'n reifdio. Mor hapus yn dreifio. Just fel, mae Patrick Stewart yn cael laff de. Ac yn ôl IMDb trivia, which dwi efo fyny, a mae o'n ffynnu, Patrick Stewart wedi neud I dreifio I hynna'n I gyd. A di joio fo heblaw amdan, wrth gwrs, yr Fast and Furious 7 ending, lle mae'r Libyans yn troi fyny. Mae gyd dreifio rownd. Hwnnw, mae gen nhw gyd machine guns sy'n byth yn hitio open-sided. Oedd Worf methu hitio byd o'n nhw. Na. Seithio blaen nhw. O gen y fogwrn ar y cefn. A-team action. A gen nhw gyd fel welding goggles arno. Ond just na byd exciting yn digwydd. So, a wedyn, so mae hwnna I fi yn brilliant, achos mae hwn yn shit action movie. Mae wedi mynd a fod yn awkward movie gyda minimal knowledge of Star Trek a minimal plotting I shit action movie. A dwi fel, yes, dwi'n lyfio hyn. Mae'r tone shifts yn incredible. Mae hob peth yn ridiculous. So wedyn maen nhw nôl yn y llong. Mae eisiau tea Earl Grey hot. A maen eisiau reassemblo yr so maen nhw wedi ffindio'r suspicious robot ma. A ti'n gwybod beth yw'r syniad gorau? Rhoi'r suspicious robot ma sy'n edrych exactly yn pethau data yn ôl at I gilydd. Di hwnna ddim yn mynd I backfire yn nhw. A copio memories data. Mlaen iddo fo. Mlaen iddo fo. So maen nhw literally just iwsio fo fel backup drive I data. He's got an extra memory pod. We found him casually deposited on the surface of a planet near the neutral zone. Seriously, mae'r bobl ma'n stupid. A fel fe'n fel glyfar dyn nhw, maen nhw'n stupid. So, nhw'n pissed. Maen nhw'n dal yn pissed ar y pwynt yma. Ddim so strong history o drug Star-wrecked. Na, di hwnna'n quite yn gweithio. Dwi eisiau gweithio ar un arall am hwnna. So pan mae'n cael y tea Earl Grey hot, mae o'n cael FaceTime cyn Admiral Janeway. Ac oedd hwn, so yn y timeline oedd Deep Space Nine di gorffan yn 1999, oedd Voyager di gorffan yn 2001, so Nemesis 2002, so hwn ydy'r tro dwytha I ni weld Kate Mulgrew mewn uniform Star Trek. Mae hi'n lleisio cymeriad yn Star Trek Prodigy. Mae lleisio hi hun yn Star Trek Prodigy sy'n animated. Dwi heb dal fyny. Gai just rewind 30 seconds gyda mi note of yma grading question mark amdan y planed I neud o edrych fel bod o ddim yn California. Oedd nhw just fatha boost the fucking whites up like the crush the blacks. Make it orange. Brown. Y trope na pan mae quotes American films mynd I quotes Mexico. A maen nhw just basically mynd can you just like wash melon dros pob bit? The Mexican grade. I mean, so, gen I note fan hyn yn deud, ar y diwedd mae basically yn edrych o Furious 7 a wedyn mae brain fi di mynd, hey, Furious 7 of 9 ydi o. A mae just Bryn yn cael hwnna. Just Bryn. Sut rhan ceir? Random planet ceir petrol. O, nhw sydd wedi dod ar car ma nhw. Ond mae gen nhw Doom Buggies hefyd yn does. Ond obviously ceir petrol de. Anyway, okay, watch your back Jean-Luc. Mae nhw ar Fury Road. It's a fairy road. Okay, Admiral Janeway. Wante, watch your back Jean-Luc. Gan Admiral Janeway. Mae nhw mynd i'r planet be? Dwi just dwi check notes fi a sgynna I ddim notes arall o'r pwynt rhywun ceir I fyny at it's data, fuck the guy that fell through the window. So mae di neidio reit I diwedd y film. Oh yes. O ti'n joio fo te obviously. Na, so ma nhw'n neud brain dump hefo ma nhw'n neud brain dump hefo data.
Hore, oce, da ni di ffindio, mae yna Romulan Warbird yn troi fyny. So, no, be dwi'n lyfio di. So, mae yna gag yn Star Trek Next Generation yn dechrau, oedd fatha, mae hwn ydi be oedden nhw reference on Team America World Police. Hello. Efo'r... I like it. Efo'r psychic, fatha, I feel like you're trying to tell me something. So oedd o'n dechrau oedd o'n really gwybod be i wneud efo Troi, so oedd hi fatha I sense something fath o beth. God, mae Troi'n cael ein wael. Wedyn maen nhw wedyn fatha maen nhw'n mynd counsellor, they're out there, no shit. No shit. Oh my god. So dwi yn licio, wastad yn licio counsellor Troi, dwi yn licio bach o psychic empath. Mae jam, ond fel da ni'n deud 2003, dal ddim really yr turning point ar gyfer emancipation, feminism and wokeness a da ni'n gobeithio bys efo. Mae hi yn cael amser gwael, but we'll get to that. So maen nhw wedi cael ei mynd ma, Romulus a Remus wedi joinio at ei gilydd achos mae'r Romulan Senate i gyd wedi cael ei ffrwydro gan fireworks gwyrdd, a mae yna rwy'n newydd yn arwain, ond dydi o ddim yn Romulan. Oh na, it turns out by Baby Bronson ydi o, that's right. Tom Hardy byw yn y tyllwch achos mae o hefo'r Remus, mae di byw ar Remus sef oedd oh god, dwi'n mynd i hyd yn oed esbonio Bryn, dwi ddim eisiau gofyn i ti Picard reborn in the mine. Spoilers! Na! Right, o'n i'n meddwl bysa honna yn big spoiler bod y bobl ma di dweud exactly, dyma un arall o narrative failings y ffilm ma. Mae hwnna'n massive thing o fel, oh my god, mae'r boi ma'n bald a ma'n human a ma'n eitha handsome. Pwy gallu hwn fod? Ond o Picard yn sydd oedd oedd edrach yn oedd I've seen this face before. Dwi'n so mae'n troi allan, ond doedden ni fel cynulleidfa ddim i wybod hynna, ond literally yn y scene nesa maen nhw'n beamio off y planet ar ôl cwrdd â Baby Tom Hardy sydd yn terrifying. It's a good camp, dyma di beth dwi'n licio ffilm ma, fucking campy as fuck. Camp ar y diawl. Joio mae fel drag show, ond efo ddim digon o make-up ar efo. So Ron Perlman oedd yr Viceroy. Mewn lot Hellboy hun mewn lot o make-up. Ac o'n gyd mewn fatha fetish outfit. Oh my god. Ond ti'n bod beth yn neis, oedd o'n Y2K fetish outfit, so gen nhw gyd fel oily sheen an unfyd, bach o holographic sheen a shoulder spikes mawr, oedd fatha stuff hia breathable mor chwyslyd oedd hwnna i gyd, allai'm dychmygu'r thrush oedd gen y bobl na ar skin infections ar ôl bod ar hwnna, just horrendous. Lot o baby powder. A ti'n deitha fi. Ond basically maen nhw beam yn ôl y llong a just yn cael meeting bach, a yn y meeting maen nhw just fel mae'n troi allan oedd gen y Romulans DNA chdi, a maen nhw wedi ailgreu chdi ar boi madio, a maen nhw wedi acceleratio Oedd nhw am acceleratio i tyfiant o i wneud o'r un oed a chdi, chys oedd Tom Hardy yn wneud y ffilm ma 25. Patrick Stewart yn wneud y ffilm 62. 62. Ti'n mynd be, mae edrych ar Patrick Stewart rwan yn actio, cos o'n i'n meddwl bod Patrick Stewart yn eitha hyn pan byddwn ei hwn, ond ti'n edrych o rwan, ti'n mynd, oh my god, ti'n iawn. Dyle ti fod adra yn cael rest, but no, mae'n ei ti actio. I've never met a human woman before. Mae Tom Hardy'n deud, can I touch your hair? Mae dde Tom Hardy oedd yn ganol fel creepy phase fo, a hefyd oedd o really angen braces. A gen efo danedd serious. Fi ddim yn gwybod pam bod mae Americans efo thing am danedd, a os ti'n gwasio danedd Tom Hardy yn hwn, mae nhw yn it's not good. Seriously, just fel indictment o'r system deintyddol Brydeinig. Just the one of us. Sure, ffilm yma na talu iddo fo sortio nhw. Gael danedd ydi allan. So mae Picard a Hardy cael swper efo'i gilydd. Dyn, lovely candle lit. Wedyn, oh my god, mae'n troi allan bod y sas android ddyn nhw wedi ffindio ar y planet, mae'n troi allan, it was a spy. Tom Hardy oedd wedi roed ar y planet, a da ni'n ffindio hwnna allan loads rhifian hefyd.
Ond beth sy'n ffynnu amdan y robot data ma, mae o'n dwp fel sledge. A dwi yn licio'r dwp fel sledge-ness ohono fo. Mae o'n enw fod i B4, because he came before. Da ni sy'n neb yn gwybod sut mae Tom Hardy cael gafel ar B4, mwyn gallu fel... totally unimportant. Mae'r crew fucking Enterprise yn dwp fel sledges fyd. Nhw'n ni just gael look ar the road, mae'n ffain. Fel mae eistedd dweud, oedd nhw'n chwil gaib trwy'r whole thing. Ti'n hollol iawn. A be dwi'n lyfio hefyd ydy, oedd y plan yn dibynnu ar yr Enterprise fideo fo. Ddim rhywbeth arall. A wedyn bod yr Enterprise wedyn ydy'r un sgeiru i Romulus i wneud y whole thing. So mae'r whole plan yn fatha, be ffwc sy'n mynd ymlaen. A beth sy'n gret ydy, da ni'n cytio nôl i scenes ar Romulus lle mae'r commanders yn mynd fatha, be ffwc sy'n mynd ymlaen. A nhw ydy'r audience surrogates sydd yn mynd fatha, ond hefyd gwlad nhw, maen nhw fel, geith y boi ma cymryd dros o gwlad mi, mae'n cool, so cool. So, mae un o'r sexy Romulan commanders yn mynd at Tom Hardy a fel, come on, ti'n mynd ddeith ni beth sy'n digwydd. A mae hi just fel, mae'n trio, touch it o, a wedyn mae o just fel, if you touch me again, I'll kill you. A maen nhw really fel, mae'n kind of fel, beth sa ti'n galw fo? Incel energy. Yeah, very kind of, dwi yn sexy, ond dwi ddim eisiau chdi dodgio fi, a dwi ddim eisiau, lot o fel, a wedyn mae'n cael stress IBS. Mae'n cael loads o stress IBS, cos mae'n troi allan, dyn, mae corff yn torri lawr, cos mae'n generic copy o Picard. Ac maen nhw de-accelerate fo aging, maen nhw de-accelerate aging. Ddim de-accelerate engine o, so mae'n angen... Ie, mae fod i gael de-accelerate, ond di o heb di, so... Ond be mae'r boi na wneud Perlman pan mae'n rydw i law ar ei gest o, ydy o'n gallu... Ydy o'n trwsio fo? Not explained, yes. Heart rate monitor fo. Heart rate monitor. Hwna di i Fitbit fo. Mae'n a lot o flashbacks i Baby Bronson fel Indiana Jones kid yn yr Spice Mines of Moria neu lle bynnag o fo. Mae'r Trek yn ffindio allan rhywbeth amdan, he's got Theron radiation. Thaleron. That's just made up stuff. It's only in theory. It can't be done. Yeah. Well, obviously, it's real mofos. I'm again of all and just a small amount of this will wipe out everyone on the ship. Yeah. Just like Jim. So mae nukes. Robinson. Jim Robinson, dyna'n union nath dynistio Jim Robinson. A ben i lyfio di fatha, so based on be oedd Crusher yn deud, a little bit would straight everyone on the ship. O'n nhw just spray o'r stwff yna dros the Senate i gyd. Oedd o'n ffain. Oedd o'n ffain. A ti'n fatha... Ie. Apparently, chdi'n angen fatha llwn llwy o'r stwff, a sa'ch di cael pob. Ond oedd nhw'n gorau cael rhyw Death Star build-up massive iddo fo. Oedd o'n really di esbonio hwnna dda iawn, i fi de. So rwan, da ni'n mynd i, mae hi'n noson priodas, Will Riker a Deanna Troi. Oh, yes. Fi yn mynd, a dwi ddim fel arfer yn neud. Sexy kissing time. Well, it's not kissing. Fi yn mynd i roi warning. Man putting pressure on lady. Right. O'n i yn mynd i ddeud, dwi'n mynd i roi serious heads up ar, achos ma hwn basically yn assault, Mae Will Riker a Deanna Troi yn cael noson lyflu priodas na, a mae hi enthusiastic consent. I love you, babe. Dwi di prodi ti, dwi lyfio barf chdi, dwi lyfio twinkle i llygu glas ti, dwi lyfio gwen chdi. Will Riker, you're my guy. A dda nhw'n barod i ond mae psychic Ron Perlman ar llong invisible nhw yn iwsio'i psychic powers amazing i fel rhoi Tom Hardy mewn i brain Deanna Troi, so bod o effectively yn fel treisio hi yn brain hi ac mynd fucking distressing. Fi'n mynd i fod honest with ti. A wedyn mae Ron Perlman wedyn yn cael go. Ydy, maen nhw a ti fatha, be ffwc ydi hwn? Because it's a vulnerable time. This is vulnerable time. Dwi'n deitha chi.
A wedyn, mae'n oce, cos mae Will Riker yn dod nôl, yn y diwedd, ti'n oce. Ond fel, achos mae hi di gallu fel torri'r psychic connection. Ond oedd hwnna yn tone deaf, weird, horrible. Achos, be fysa di bod yn dde, ydi, tas ydi Anna Troy di cael agency wedyn i allu neud rhywbeth amdano sefyllfa, bod hi'n gallu trio cael rhyw fath mwy o dwi yn mynd i stopio, bod hi'n fwy o'r rhan o dyn ni angen stopio'r bobl ma, maen nhw wedi neud rhywbeth. Mae hwn cyn connection Harry Potter a Voldemort yndi? 100%. Mae cyn beth yna fo? Yn y diwedd mae hi fatha I can work out where they are fath o beth a ti fatha wel na dweud ti beth really di pisio fi off achos gan amla mae'r ffilm ma'n campy a ridiculous ond mae hwn ydi really mae hwn yn stupid a perig mae na pishin lle mae Picard yn deithi hi I need dwi di sgwennu fel awr if you can endure more of this if you can endure the results of this I need you I cario mlaen basically I adael iddyn nhw neud hwnna iddi hi a fi dweud I want to be off the dwi eisiau mynd off y llong just let me go back and a wedi mae o'n dweud no dwi angen I ti adael iddo fo neud hynna I chdi so bod fi'n gallu ffindio allan ac o'n I just fel wel dwi'n mynd I stopio chi fanna dwi Picard falle bod gen ti ti'n mod good reputation fel captain ond mae hwnna'n fucked up a so ni'n licio ti gymryd hwnna nôl a gadael I Diana Troy fynd off os di hi like, mae hi fel na lle yn neud hwn neu bod y plot yn rhoi rhywbeth arall iddi hi neud so bod hi'n gallu dial a neud o'n right dim bod dial yn neud pethau'n well ond os yw'n gallu rhoi agency iddi hi I deimlo fel dwi'n mysio bod brain fi byth yn goffa dioddau hwnna to mae'r holl ffilm ma basically yn dweud mae Picard rhy hen i'r job a di colli'r plot oherwydd bai fo ydi o fod nhw'n mynd lawr i'r planet reit yn dechrau ag y ffaith fod o just dweud let's do it, let's go blah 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 ag wedyn hyd nod yn y diwedd lle mae'n dweud if somebody asks you to go down to a blah blah planet whatever, what do you say? Yes a wedyn mae o'n ramio'r llong arall a mae pobl yn marw god, da ni'n siarad amdan hwnna dyw a hwyr faint o bobl below decks ydi marw just a wedyn mae'n cael so peth ydi yn y Next Generation Picard oedd yr fatha'r y diplomat fo oedd yr fatha'r brinksmanship oedd yr fatha siarad pobl lawr off lawyer Picard yn meme basically a fo oedd fatha oedd gen ti y Kirk oedd yr punchy a dyn Picard oedd y thinky kind of archaeologist Earl Grey tea this belongs in a museum a beth sydd yn gweithio a'r beth sydd yn actually yn effeithiol ydy'r scenes rhwng Picard a Tom Hardy a Picard efo Data lle maen nhw'n trin a trafod y pwnc fatha mae Picard yn fatha'n deud I Hardy fatha you can still you can come to the light side of the force fatha mae Hardy mynd fatha no it's too late for me no we can do it together fatha beth so mae'r bit ond dys am hwnna ond dydy o'n dda dys na byth adeg lle ti'n teimlo bod Shinzon sef cymeriad Tom Hardy byth yn meddwl fel could do I could be a good guy achos o ddim apel I fod yn good guy hwnna a beth ti'n gweld ydy hefyd a mae hyn yn mynd trwy yr ffilms Next Generation I gyd beth sy'n gweithio'r teledu sef yr cerebral yr ara deg thinky sort of stuff dwi ddim yn gweithio mor dda so mae nhw wedyn yn trio neud Patrick Stewart fod yn action hero a y problem ydy mae'r boi yn 62 ar y pryd a mae'r dal yn neud o rwan am o'n 80 ddim yn sgyn o ddim y physicality Indiana Jones a beth sy'n gweld wedyn a beth sydd yn edrych yn anghyffyrddus ydy'r part lle mae fo a Tom Hardy yn cael fisticuffs chos beth sy'n gweld mae Tom Hardy yn skinny boy ond beth gyn ti ydy
dyn sy'n 25 o'r ei cweir I boi sy'n 62. Mae fel cicio puppy. Dwi'n meddwl sy'n dad fi'n gallu weld o fi dy. Wel, ie. Ti di deud hyn mewn episodes o blaen, a dwi'n intrigued. Ond mae'n just fatha... Mae'n mynd yn groes I beth ni'n nabod am y cymeriad. Be da ni'n joio am y ffilm yma fwyaf ydy the campy high drama, ddo. Right. Ond ti'n gweld... Mae'n mor ridiculous. Mae Picard wedi cael restrainio mewn fatha medical thing. A mae Tom Hardy dod I fewn ac yn fatha monologio. A maen nhw'n cael fatha steri gilydd lawr a mae fatha a dyn mae Stewart yn rhoi dy fatha'r grave lines ma fatha ti'n byd fatha fi fatha beth a mynd o'n gyd yn serious ac yn drwm ac yn fatha ti'n teimlo bod yna pwysa na a ti'n teimlo fatha hwn ydy'r Captain Picard fatha'r boi sydd yn siarad I ffordd trwy'r problem lle sa Kirk di fatha di hulkio allan a di roi un punch iddo fo a wedi roi snog i'r ddynas Romulan na Mae'na lot be o'n i'n surprised efo'r ffilm o'na lot o cerdded rownd corridors yn trio ffindio ffordd o gwmpas ac fod o just yn teimlo fatha episode o Red Dwarf fod nhw di duplicate that corridor do it from a different angle get that from that way a wedyn pan maen nhw'n ffindio'r llong na I denig o na ac maen nhw'n oedd cynnan I fewn yn ystafell efo fi yn intrigued ar y pwynt yna yn dweud a nes I ddweud efo painting di hwnna til i'r llong dyn nhw'n mynd I hedfan drodd fan fod na painting di a wedyn nath o dweud there's only one way out of here a ma'n troi rownd o'r seithi at y drws a dweud ti'n gweld painting di doedd nhw'n methu mynd trwy'r painting oedd y paintings mae gen I nodyn fan hyn amdan yr backgrounds a paint like matte ond literally like scene paintings ydyn nhw terrifying so mae'n teimlo I fi dos mae hwn os ydych chi wedi deud I fi bod hwn yn 2-part series finale so fo'n ei sens lle mae'r bail ddarn yn ddod I fewn yn ddo Raki, so ti'n cymryd y ffilm ti'n torri fe fod I 2 episodes a hwn ydy the 2-part season finale right lle ti'n torri fo ddo efo Picard yn denig off yr llong neu bod o newid cael ei kidnapio oherwydd fod data'n gallu randomly gesio beth i'r cod I fewn i'r drws ti'n mor stupid ti'n neud o'r y tamad lle mynd o just I cael ei kidnapio a ti fatha hwnna di dy cliffhanger chdi fatha beth a ti'n anyway so dwi'n teimlo fatha bod wedi cymeryd un episode 2-parter di stretch allan yn ein ffilm a does a ddim quite a dyn nhw heb di actually llenwi fewn y gaps I gyd a dyna pam di'r cymeriadau yn teimlo fatha bod gen nhw'n gyrru I wneud ti'n mynd gweld Crusher o gwbl blaw am ryw 2-3 olygfeydd ti'n mynd gweld Riker yn ei lot blaw y part lle mae'n deifio lawr mewn I gael dwi'n cedi dylen ni fel neud o'n quick I fel so basically 12 oh Jesus Christ oh jeez dwi'n mor sorry anyway so mae'r ffilm ma'n campy hilarious ar y diwedd maen nhw just yn beamio Picard allan o'r ship anyway cos mae Shinzon isio blood transfusion gan Picard mwyn iddo fo gallu byw so dyna pam maen nhw just ar ôl Picard a wedyn Shinzon isio cymryd dros o dy galaeth which is fair enough ond yn ganol hwn I gyd maen nhw'n switcho off before a mae Data'n cael like 30-second profound conversation hefo B4 sydd yn dal yn dwp fel sledge ond hefo rhywfaint atgofion Data yna fo but that'll come in later wedyn big chatty fighty a mae na bangers yn dechrau cael ei dropio big old bangers nath nhw beth ti'n gael o fo bacio fyny nath nhw beamio Data wrong drosodd o'r Enterprise so achos oedden nhw di out-sneakio before a di reid yr extra port ar I wddw fo just dwi'n mynd yn gwybod fi just eisiau cyrraedd y campy corridor fights mae'r campy corridor fights lle mae pawb yn marw
Mae'n ridiculous. Mae'n seithi pawb, a does a neb yn managio seithi fo. Na, mae'n gret. Pan mae o'n cloi hun i fewn yn y stafell lle mae Data di managio cael nhw i fewn. A wedyn, sut mae'n gwybod fod y gwn na'n gallu actio fatha weldar ac yn sealio fyny'r drws? Sut mae'n gwybod hynna? Dim gwn o fatha... Granda, dyna beth dwi'n licio amdan hwn. Mae'r ffilm yn wild. As in, badly made. Poorly executed. Ond gyd ti'r campy fight wedyn ar Enterprise. Campy fight. Ron Perlman a Will Riker yn ffeitio. Ond mae gyd ti... Mae fel shit GoldenEye a dwi'n lyfio fel. Mae gyd ti beth nath Iestyn pico hwn i fyny. Fatha, Worf, cover me. A mae o'n mynd fatha belly flop ar y neck. Ac yn dechrau seithi. A ti fatha... Un o'r IMDb trivias ydy Michael Dorn, who plays Worf, was very annoyed that Worf had nothing to do in this film. I don't know. Sgyn neb plaw am Patrick Stewart a Brent Spiner. Sgyn neb o'r original cast yn byd arall i wneud. Hold on. So gen ti'r fights ma, maen nhw'n rubbish. Dwi really angen deud bod yr active camera work yn wael. Mae yna gymaint o... Diolch Iest, diolch i bacio fi fyny. Mae yna shots, right, lle mae'r dolly obviously di mynd dros cable neu rhywbeth. So ti'n edrych ar Patrick Stewart a mae'n mynd yn y sgri, yn y shot. Like, yn y grŵp, a dwi fel, surely sy'n rwy'n di pigo hwnna fyny. A mae'n rhaid bod nhw just mor dyn a completely di rhedeg allan amser, bod nhw fel, fine, dyn ni di cael y shot na, sy'n mynd mae'n yr un nesa. 60 million. 60 million. Anyway. Hefyd, pan bod Data efo eyebrows? Achos bod gan Brent Spiner eyebrows. I ddweud o edrych fatha person. Mae jyst yn edrych yn chweslyd yn dydio. Pob tro mae gen efo'r make-up na, mae jyst yn edrych bach yn sweaty yn dydio. Be sydd yn ddrwg ydy, ti'n edrych arno fo yn y dechrau, a mae o'n ifanc, a mae o'n fain, a mae o'n fatha... Mae nhw'n probably yn esbonio sy'n pan heneiddio, yndi? Wel, ti'n mynd... Go on, Bryn. Ti'n mynd i Picard y gyfres gynta, a wedyn mae nhw di roed y Data make-up ar y hen Brent Spiner, a mae o'n trio neud o edrych fatha Brent Spiner o'r gyfres greiddiol, a mae o'n edrych fatha bod o'n di cael ei stingio gyn load o wasps, a mae'n mynd a bod i chwyddo, a ti fatha, di hwn ddim yn edrych yn iawn. O wedyn pan ti'n mynd i cyfres 3, mae nhw fatha, di Brent Spiner mission gwisgo'r make-up, so mae'r fersiwn yma yn edrych yn human ac yn hen, so mae'n edrych yn un efo Brent Spiner yn edrych fel... Love it. Really? Da iawn, Bryn. Mae'n cael ei greu. So, mae yna big fight ar y diwedd. Teeny tiny Baby Bronson yn erbyn Yorkshire's finest, Patrick Stewart. Ond wedyn, maen nhw'n cael fight achos mae Baby Bronson yn mynd i launcho'r stuff gwyrdd ma. Very bad, not good, very bad stuff. So mae... Mae'n ffeirio'r MacGuffin. Mae'n MacGuffin. A wedyn, so, be mae Patrick Stewart yn neud ydy? Mae'n ramio a beautiful starship fewn i'r Romulan Warbird. A mae'n just yn smasho fo. A mae fel cystadleuaeth sausages eto. A maen nhw just fel... Oh my God. Mae hwnna'n mynd i ennill. Sut mae hwnna'n mynd i ennill? Beth dwi'n lyfio di, oedd nhw fatha... We're going to sacrifice ourselves to save everybody else fath o beth. So, ond fysa hwnna ddim just yn trigger o'r weapon cos ti di smasho fewn i. Anyway. Fysa fo methu neud i byd arall wedyn. So, angen y reaction na i ddigwydd. O beth dwi'n lyfio di, mae gyd ti oedd... So mae lot o'r sioe mae'n dwi'n fatha, prepare for ramming speed. Nice. Hwnna'n thing. Mi oedd hwnna yr unig beth lle o'n i'n edrych yn y ffilm ma, yn fel, mae hwnna di cael ei wneud yn dda. Mae'r ddau model yn actually crasho fewn i gilydd. Oedd hwnna yn edrych yn cool. Ac oedd hwnna yn gweithio i fi, ti'n ba? A be'n lyfio, nes ti pwynt allan hefyd, mae'r bridge, ffenast y bridge cael ei smasho. Mae'n a whole bunch o crew yn cael ei sycio allan. Ond maen nhw'n ffain. Ond maen nhw di marw. Maen nhw di marw. Mae Riker di dod yn ôl yn dweud, it's Data, he's dead. Fuck the guys. Fuck the humans that died whilst we rammed. Mae Data wedi gwneud noble sacrifice. Love it, great, da iawn ti. Ges ti ddim yr noble sacrifice
o Spock na byd. Mae hwnna'n digwydd yn Star Trek o hyd. Dyn nhw'n cerio. Mae'n episod eitha enwog o Next Generation lle maen nhw'n trafod ydi Data yn berson go iawn. Is he a real boy? Hwna dyn nhw'n lawyer. Ia. Lawyer Picard. Mae'n andros o rifin. Dwi'n measure of man. Measure of a man. Na di. Ond mae nhw'n ei reference Ond meddwl iawn de, os nath o ddim reid ordor i neb yn lower decks i ddeud evacuate the front of the ship, everybody to the back of the ship, pawb allan please, we're going to ram them. I thought just fucking away eich yn ar ysbyty fyna falle bar oedd probably ar y front na 10 forward ydi enw'r bar, just forward deck. So, anyway, a sut mae fucking shields nhw'n para gymaint hirach na'r ddau llongorach nath i fewn i helpu nhw. Mae'n mond lawr i 4% i dweud. So, big thing. Plot armor. Yn union. Ond, ar y diwedd, yn anffodus, mae Tom Hardy yn colli allan. Evil cannot win. Tom Hardy drian wedi campio fo fyny hefo'r gore am hon o'n i'n teimlo. Oedd o'n redeeming factor i fi. Oedd o'n gwybod pa ffilm oedd o'n efo. A dyna be mod i'n neud am gweddill i career. O wastad yn chwarae'r weirdos ma. Y redemption y ffilm yma oedd Tom Hardy ag Picard, be di yna fo? Patrick Stewart. Oedd y ddau yna, o'n i'n meddwl, yn cario'r ffilm drwyddo fo i gyd. Ac oedd bob dim arall gan fucking shit show. Absolutely shit show. A blaw am y model work, oedd y miniatures models yn superb yn efo. Fel ti'n dweud, oedd y crashy bang. Fel arall. So ar y diwedd. Dyna pam. Dyna pam o'n i'n diawgrymu fo, achos o'n i di clywed bod o'n llanos o bod fi roed yn i gwachio. Dis enjoy o watch it. Achos o'n i fel, good god, yr holl bres ma. A mod i sgwennu'n wael, mod i execution wael, mae camera work yn wael. Ydyn nhw'n cael, oherwydd na Star Trek, ydyn nhw'n cael... maen nhw'n cael get away fo? Get away, free pass. O di. 100%. 100%. Oce, so, ar y diwedd, maen nhw'n cael glas o Shut Up Picard. Mae hwnna'n stupid. Mae gen ti'r twll massive yn ffront. Mae miloedd o bobl di marw. Be ti'n gael efo? The deck? Forward decks? Yn y saucer section. A wedyn, mae o just yn cerdded at y drws. Fo bob dim y fucking shambles, peipian, hongi lawr. A mae'r drws dal yn gweithio, mae'n agor. A mae'n cerdded yn fel. O'n i fel, so fod i cerdded fewn i'r drws a fod ddim yn agor. Os a hwnna di ffoci fod yn briliant. Ond sut mae'r gwyn i gyd fod yn iawn a bob dim... Mae yna un cwpwr di nocio drosodd yn y gornel a maen nhw'n cael gwyn bach y fe'i gilydd. A mae'r glasses i gyd yn ffain. Ynddi. Sy'n deitha fi. So, eich verdict. Bryn, diolch am watcha da am yr ail. Be di yna fo? Riker di yna fo? Yn deud, I remember this time where Data was standing there whistling a tune. I don't remember the tune though. So you don't remember it then? It's just like, what a memory. What an absolute memory. A wedyn, mae'r callback wedyn dwi'n cymryd efo Data number 2, neu before, mae o'n canu rhyw gan. Na. Hwna di'r can oedd Data canu yn y brodas. So mae hwnna'n wahanol i'r whistling tune. Yndi. Oh my god. Fe rai ddeud i chdi beth i'r tune os ti isio. Pop Goes the Weasel. Really? Oh god. Wow. So mae Riker yn mynd i'r holodeck i ffindio Data. Mae o'n just mewn fath rhyw forest scene yn trio wislo a dwi'n methu quite wislo a dwi'n dod i just i'r diwedd y bit lle mae'n dda a dwi'n methu quite neud y bit dwytha a mae Riker yn mynd cos mae'n dick yma fel just profi bod o'n amazing. A mae Data troi ato fo fatha fabulous neu fantastic neu fascinating oh my god. Logistical question there. Mae'n cael ei waldio'n racks o fyna wan dwi'n mwyn gwybod lle maen nhw the outer rim neu be bynnag
A wedyn cut to uwchben ddeiar yn cael ei trwsio. Sut ffoc maen nhw wedi cyrraedd fyna? Os di'r warp drive or whatever di cael ei chwalu yn rac. So oedd nhw ar ei ffordd i cyfarfod ar Federation Fleets. So gath nhw to. Guess fi Ma' siŵr. Nath y Romulans to cables allan. Basically, nath y Romulans towio nhw at y fleet. Nath y fleet wedyn towio nhw holl fer adra. It's amazing, this universe of Trekkies. Reit, dyna beth yw'r comfort viewing o hwn. Mae o'n campy, mae o'n ridiculous, ond bob hyn a hyn fydd na philosophical syniad amazing yn o. Ti fel, beth yn meddwl am hyn o blaen. So, hogia. Good bad film, bad film. Nath chi eitha hoffi? Bryn, Is she enjoyo watch o do? Is she enjoyo watch o do? Allai'n deud hyn am lot o'r ffilms da ni di wneud. O na bits yno fo, fel ni'n deud, o'n i licio'r bits fatha lle oedden nhw, fel ti'n deud, Tom Hardy a Patrick Stewart efo'i gilydd yn mynd fatha bits, oedd yn bach eich bach mwy philosophical, bach mwy fatha redemptive, bach o sort of what you know, nature versus nurture sort of stuff, so hwnna'n stwff diddorol ac hwnna di o, fel ti genetically rhywun peth o fi, ond ti actually yn evil. Yr action sequences dwi'n meddwl ti oedd y model shots ar CG efo'r Enterprise ar be bynnag oedd enw'r llong y scimitar dwi'n meddwl oedd o ie, yn cool. O hynna'n, oedd y space battles yn yna, oedd bob yr filler erich i gyd yn fatha'n ac o'n neb arall i byd arall i wneud so o'n i licio fel ti'n dweud y campy TV-ness o'n efo oherwydd oedd o'n really teimlad o made for TV movie a dyna ni dweud oedd o fatha teimlo i fi fatha bod os chdi dweud i fi na hwn oedd fatha'r 2-part season finale diolch yn teimlo'n ffilmic na bobl do'n am igon iddo fo ond dwi'n falch na hwn oedd o am fod oedd gynnu fi rhyw deimlad oedd o'n mynd i fod yn dos am un lle mae Picard yn troi fewn i Borg neu rhywbeth oes so fe gyn ti The Best of Both Worlds sydd yn dwi eisiau deud season 3 o ddim ffilm ydi hwnnw felly Trek podcast na eto 2-part episode oedd hwnna be di'r un lle mae gen ti hanner dynas Borg neu rhywbeth yn dod lawr so be gyn ti y Borg Queen Star Trek First Contact hwnna sef yr ail o'r Next Generation movies o'n i fel oherwydd y poster oedd y ffilm yn edrych fatha oedd yn mynd i fod yn really tywyll a falle ond doedd o ddim o ran y filming wise a fod o'n fatha Alien ac yn ymwneud dwi'n mynd y mood ond oedd o mor stupid a funny TV made style ond dwi'n fatha fine mae'n mor funny ond i chwerthu'n lot yn efo so o'n i'n meindio fo gwbl really ond fes ni beth o watch o eto de na dwi'n lyfio'r camp vibe so ni'n neud First Contact so ni'n neud Wrath of Khan so ni'n neud Voyage Home a The Undiscovered Country Chris Pine Star Trek sy'n gyd dwi wedi gweld yn ola ma nhw ma'n oce dyn nhw'n gret so ni'n gwachod hyn i gyd so ni'n dewis gwachod hwn eto o'n i'n gwachod o oherwydd hwn just yr comfort Trek vibes y 90s-ness y Tom Hardy hyd yn oed baby skinny Tom Hardy mae'n dal ti'n gallu deall pam bod o di troi fyny seren ffilm mae am ddim da ni'n neud trein so bod chi ddim yn goffo talu am ffilms ond mis nesa dwi'n mynd i ofyn i pawb subscribe i Disney Plus am un mis just i ni gallu gwachod Master and Commander please iawn so yr after party na be ni'n arfer cael rwan lle mae'r hogiau yn dangos yr holl stuff cyffroes maen nhw wedi bod yn gwachod
A wedyn dwi'n mynd, fi'n rili wedi gwachio teli. Neu, dwi'n ailwylio Demon Slayer eto. Oh my god. So, gwn i fynd i cos dwi'n gwybod mae gen ti'n eitha chonky. Da ni wedi bod siarad amdan lot ar y text. Pa'n di hwnna, dwi'n mynd ffocin cofio. Ti wedi bod gwachio Indiana Jones, do? Do, nes i weld Indiana Jones. Nes i enjoy Indiana Jones. Doedd ddim cystal a Last Crusade. Ond fod nes i watch hwnna nos yn cystal a Crystal Skull. Ia, am fod hwnna oedden ni fod i wylio mis yma, a nes i dweud, no, ain't doing that again. Ond ma Indiana Jones werth i weld. Nes i enjoy'r stori, nes i enjoy'r actio, oedd Waller-Bridge yn dda yn efo. Yr unig beth oedd yn gadael o lawr oedd hanna o'r VFX, lle oeddech chdi meddwl, da ni'n 2023, da ni wedi gweld green screen yn cael ei wneud yn iawn, di hwn ddim yn iawn, pam fod o dal fel hyn, mae hwn yn edrych fath a Dana Lolly. Hey, cos mae Dana Lolly'n awesome. Just dim yn dall. Enwedig, mae na golygfa reit yn cychwyn, lle mae Indiana Jones yn rhedeg ar top tren. Wel, ie. Ac dwi'n siŵr mae yna list ar yr internet rwla o ffilms efo pobl yn rhedeg ar top tren. Ac mae wedi cael ei wneud gywir. Mae yna gymaint o reference shots allan yna o pobl yn rhedeg ar dros top tren yn neidio carriage is carriage. Ti'n gallu referensio heina ac wedyn animatio fake Indiana Jones yn neidio a gael yn iawn. Oedd hwn yn rubbish. Dwi'n sori pwy bynnag nath weithio ar y darn yna, ond fucking hell ti angen mynd yn ôl yn eid so. Fi just gwario rhyw hanner awr efo Tom Cruise a ni thon it there. Ni thon redeg i chdi deith. Neith. Ond ia, werth i weld. Eich a disgwyl tan mae ar streaming os da chi ddim mor indie fan a dwi. Na, dwi rioed wedi bod, allai ddim deud bod nhw byth wedi tanio dim byd yn y fi da. Yr un o'n yno. Mae just yr holl Harrison Ford thing i fi yn tyfu fyny, nes i tyfu fyny efo yn Star Wars ac yn Indiana Jones. Y constant oedd gyna fi yn yr 80s. Ti'n fel 80s baby bach. So mae o'n a mae o dal yn fucking mae dal yn actio yn dda yn hwn. Ti'n gallu gweld na fo sy'n actually rhedeg ddim fatha dwi'n yn cofio be oedd o da The Irishman, lle oedden nhw wedi cael oedden nhw wedi de-ageo Pacino a De Niro yn hwnna ac trio wneud edrych yn ifanc, ond wedyn cael nhw i actually rhedeg a cerdded ac o'ch chi'n dweud, ia, hen dyn di hwnna'n rhedeg. Ond yn hwn, oherwydd fod nhw wedi wneud, ia, mae Indiana Jones yn hen, a pan mae o'n rhedeg, mae'n mynd i rhedeg oedd hen berson, so oedd o'n gweithio, ac oedd o dal yn llawn egni, dal yn neud lot o beth, oedd yn edrych fatha fod o'n neud lot o stunts i hyn, ond dwi'n siŵr fod yn mynd i neud lot gymaint o hynna, ond oedd o'n gweithio. Allai ddim, y busnes am mynd nôl a trein i gyd, allai ddim tanio'n hynna ni gyffroi am fynd nôl i stuff fel ma beth. Fel, ia, neu i ond mae Raiders of the Lost Ark yn un o'r ffilms gorau erioed i cael ei wneud ond oedd hi'n hen ffilm yn yr adeg gath i wneud ti'n fel, oedd hi'n throwback yn yr 80au ond os ti'n edrych o ran sut mae wedi cael ei gyfarwyddo a crefftus, stories a'r music a bob dim yn efo objectively yes ti'n hollol iawn objectively ti'n ond mae'n gadael fi'n oer dydy'r cyffron efo ddim yn cyffwrdd dwi'n mynd credu bod fi byth di cnesu Harrison Ford fel person fel actor, fel cymeriad fel dydyn nhw'n dwi wastad wedi ffindio rhywbeth off-putting ac oer ac mae yna fideo pop culture detective really dda amdan fel sut mae brand o masculinity yn eitha
sut ti'n deud hwn heb wneud iddo fo, achos falle bod o ddim fel na, ond yn ei gymeriadau fo pethau, mae o'n ymylu ar fel toxic masculinity, does na beth vulnerability na, does na beth, a dwi just fel, mae hwnna wastad yn ei rwbio off yna fi, a dwi wedi apelio fi fod isio gwachod i stwffo, so mae just fo fel prif gymeriad a a dwi'n ni byth yn cael hynna gyda fo, o'n i wedi clywed rhywbeth amdan nothing, dwi'n cedi just feidio efo'r ffilm newydd ma, o'n i wedi clywed gyn pobl random fatha fydd o just yn neud fo edrych yn hen a fod o'n confused a wedyn Phoebe Waller-Bridge yn dod i fewn a neud fydd hi'n cywiro fo deud fel hyn ti fod i neud o, so dwi'n mynd i watcha do oherwydd fydd o fel stupid fel na, meddwl mae'n mynd i fod, ond os ti'n gwylio Raiders of the Lost Ark mae beth enw'r Marian enw'r cymeriad ei gariad o'n hwnna yn rei ffocin llon ceg iddo fo, deitha fo lle i fynd ac yn deitha fo sut ma pethau ac mae o yn gorfod gwrando arni hi am fod hi sydd dieddol o fod yn iawn yn yr un yna mae hi yn anhygol fel rhywbeth merch oedd di cael ei portreu yn yr 80au fel merch cry solid yn y ffilm ac oedd Indiana Jones yn bob tro dwi'n yn gwybod beth dwi'n neud ond na i just trio neud y fel hyn so dwi'n yn gwybod dwi'n gallu gweld beth i fel o ran i masculinity fo mae gynnu fo ryw arrogance amdano fo ond dwi'n cynnig hwnna ond mae'r balans rhwng dy fo a'r dwi eitha siwr y Marian dyn nhw hi yn yr Raiders of the Lost Ark mae'n gret o balans lle mae o yn coci i gyd ond mae hi'n dod o fo lawr i ddeiar yn fy marn i enw oce, ti'n fe, falle swn i'n rhoi ymlaen fel, doedd Crystal Skull byth wedi wneud fi eisiau hyd yn oed mewn dan falle swn i'n rhoi ymlaen yn cefndir os di pawb arall yn gotcha hwnna di'r unig un ti di weld dwi wedi gweld y 3 dwi wedi gweld yr 80s dwi wedi 80s anyway, be arall na i jyst fynd nôl at Bryn a wedyn gei di ddeud beth arall y ti wedi watched cyn i ni orffen Bryn, be ti wedi bod watched? So darllen mwy na gwatched necessarily ond di gorffan y casgliad o straeon byr P.G. Woodhouse casgliad The Man with Two Left Feet sydd yn eitha doniol llyfr God is Not Great gan Christopher Hitchens dwi hanner ffordd trwy Animal Farm gyn George Orwell dwi hefyd di gwylio All About Eve y greiddiol efo Betty Davis ag Anne Baxter be llyfr di hwnna? na ffilm wel na i ddal yn ôl tan mis nesa tan i ddweud amdan y ffilm yna na dwi wedi watch ond ymwch chi ddweud hanner ffordd drwad na ci hanner ffordd trwy Animal Farm mae o'n so dwi wedi actually gweld dau wahanol fersiwn o hwn un y ffilm wan a hefyd y fersiwn ar llwyfan oedd efo Gillian Anderson fel Margot Channing a Lily James fel Eve Harrington ac haid i ddweud dwi'n gwybod beth dio dan ffilms o'r oes yno mae'n rhywbeth fatha andros o angylaidd yn fatha'r close-ups ti'n gweld o Anne Baxter mae hi fatha mae croen yn dechrau porcelain mae o'n I guess fi di fatha mae dan fatha 5 troedfedd o make-up i cael ei gwyneb i edrych o'r flawless o hynna ond mae'n rhywbeth amdano fo a dyn mae'n melodrama yn fo mae'n fatha'r mae Betty Davis yn anhygol chos mae hi'n what a woman mae hi'n dialing it up to 11 yn bron bob a mae hi'n a dwi'n eitha sicr yn mynd pest trwy'r ffilm i gyd mae'n gret just fel y Trek Captains man ar ôl brodas
So mae hwnna'n part o'r fatha'r ymdrech i weld yr AFI Top 100 i gyd. O, da iawn. Yes, o'ch ti am dweud rhywbeth amdano'r ffilm yna? Ie, o'n i just mor siomedig yn efo. Dwi'n yn gwybod, o'n i'n meddwl fod o'n... Dwi'n yn gwybod, oedd o'n dda. Ie. Ond oedd o'n byd o stori. Oedd na rhywbeth ar goll, oherwydd dwi'n meddwl, o'n i wedi cael yn hypio fyny gymaint amdano fo, mae hwn yn un o'r clasuron o'r 50au, 40au. Gyd ti fatha'r psychological element o'n efo, fatha Betty Davis yn fatha, mae hi yn trio replaceio fi fath o beth, a mae pob arall yn dweud gaslight hi. Dwi'n cofio beth o wan, dwi'n cofio os ti'n gweld y posters o gwmpas yna efo, mae pawb yn gwenu ac yn hapus ac eich on yn y poster. A wedyn mae wedi cael ei sgwennu mewn llythrennau lliwgar a falle, ac yn neud portreo fatha comedy. A wedyn, so, o'n i wedi mynd i fewn iddo fo, efo brain, mae hwn yn mynd i fod yn ffynnu, ac oedd o'n really serious a manipulative. Ac wedyn o'n fatha, what the fuck was that? O'n i'n lwcus yn y ffaith bod fi wedi gweld y fersiwn ar y stage, so o'n i'n gwybod yn mynd i fewn nad oedd o ddim yn comedy. Be na syni fi hefyd oedd gyn ti Marilyn Monroe yn y ffilm ma, fatha un o'i roles gynta hi. A ti'n gweld really pam gafodd hi i bigo allan fatha seren ac actores ar ei leithi hi, chos o'ch ti methu ond Sbia ni. O'ch ti'n methu, ond dylygad i'n mynd ati hi sydd pen mewn bob un golygfa. Ac oedd hi just yn y cefndir. Ac o'ch ti'n methu ond edrych arni hi fath o beth. O, da. Classy. Dwi'n lyfio'r pics Bryn. Mae di bod yn un o'r misoedd yna lle dwi ddim wedi bod yn gwachod stuff, really. Mae di bod yn eitha neis ddo, fi di bod yn neud lot o ymlacio, a dwi wedi stopio meditatio, achos o'n i wedi ffigur allan. O'n i wedi stopio meditatio tra ni i ffwrdd ar y trip. A ac o'n i'n really chilled, ac o'n i'n really... oedd yr anxiety... So ac as i fel, dwi'n achos o'n i'n trio neud fel, o'n i'n trio neud y dydd, rhywfaint y dydd, o'n i'n trio neud fel 4 awr y dydd, 20 munud y dydd. A nes i trio mynd ac o'n i fel, dwi'n neud hwn, ond mae hwn actually neud fi'n fwy tense, sydd yn really weird, achos dwi'n mynd cael trafferth i fel, just peidio neud i'n byd, a just gadael i meddwl ti neud beth mae'n mynd i neud y pethau. Ond mae rhai bod corff fi just ddim yn cael y reaction relaxation gollwng na mae bobl eraill yn cael fo, achos dwi di stopio neud o, a dwi ddim yn gwybod causation correlation thing ma, ond dwi ddim mor tense dwi'n arfer bod, ti'n meddwl? Weird dwi'n mae'r haid i fi wneud 5 munud bob dydd, achos mae pam yn deud gyda tamau bach bob dydd, a mi nes i yr whole o'r pandemic o'n i fel mae rai fi wneud bob dydd, obviously dwi'n angen delio fo hwn, ond ti'n pissed ar y stwff na o Japan, obviously just trwy'r amser. Woo, fi'n teimlo'n great. So mae hwnna'n weird one, fel rwy'n sydd i advocate fo. Dwi'n advocate fo fel skill i'w ddysgu. Dwi definitely meddwl dydy o ddim i bawb oherwydd dwi'n cofio ar y sioe ma nes i sôn wrthych chi, oedd o'n i wedi cael cwrs yn gwaith yn neud o, ac o'n i'n ffindio, o'n i'n mynd mwy blin efo'r plant pan o'n i'n neud meditation na pan o'n i ddim. Mae'n odd, dydy, cos mae whole o fel Buddhistiaeth o stuff yn just based on fo, a just fel ti'n gweithio trwy stuff, a falle bod ti erbyn y diwedd, yes, ta ti di neud o like bob dydd am 20 mlynedd, ti di allan ochr arall, ta ti di ffindio enlightenment, ond mae'n weird when i, achos dwi wastad wedi meddwl fel, dwi wedi darllen pob astudiaeth a pob fel common sense sy'n deud mae eiste, a just gadw, ond o'n i di ffindio'n hynna'n yn a no loads o stuff arall fel, ond oedd fel o'n i'n mynd yn super triggered yn hawdd iawn hefo unrhyw climate stories o'n i'n spiralio, so fod i gallu fel, so diwrnod ti just mynd a yna rhywbeth di clicio fan hormones ar ôl dod nôl o'r trip a gallu pethau newid yn syth iawn eto. Ti'n bydys i Japan? Ti di bod i Japan? Dwi byth di bod i Japan, Bryn. Ti byth di bod i? Dwi di bod i Japan.
Dwi byth i bod i Japan. Dwi wedi bod i Japan. Mae'r shochu ma yn deud bod fi wedi. Yeah. I know, right. Pryd ti'n mynd i'r Eidal ta, Bryn? Cyn bo hir? ¿Por qué no los dos? Sorry, Sbeinig, oedd hwnna dda. Anyway. Fi dweud really quick. So fi ddim dwi'n gotio teli. A fi'n eitha enjoyo just cael fy fi nos neu watched rhyw benod bach o anime. Ond dwi wedi bod yn Mrs 7 awr y dydd hefo earpods fi fewn. Dwi wedi ffindio cwpl o llyfrau llafar dwi'n enjoyo. Yr un cynta, incongruously, ydy Tap to Tidy gan Stacey Solomon. Wow. So mae hwnna'n right not on brand i Sianed. Right? Achos nes i wrando ar 30 eiliad cynta hwn yn mynd OK, dwi ddim yn gwybod slai handlo hyn. Dwi fod i'w bod pwy ydy'r person. So mae Stacey Solomon a di ar X Factor. Ti di gweld ti'n byw yn Llundain, so ti'n nabod the Stacey Solomon. Mae hi yn mae'n mynd allan fo boys denders na rhywbeth ydi. Joe Swash, mae'n wedi prodi efo. So hang on, dwi'n Google y person yma. So, Stacey be? Solomon. Os ti'n clod i'n siarad, neu fi di'n gwybod, I know that. A mae hi'n narratio i llyfr i hynna'n hi. Ond ti'n gwybod be, yes? Oh my god. Mae hi yn the most fucking positive, absolute fucking ray of sunshine o ddynes i gael yn dyglistio di. Fe drai goelio. Mae hi oh yn my buzzing, god, mae just dim yn cerio, mae just yn radiate. Sôn am rwy'n sydd efo fucking Buddha nature. Mae just yn radiatio. Just positifrwydd. Dwi'n gwybod pa fath o berson di. Dwi'n gwybod beth yw ei daliadau gwleidyddol hyn o ddim byd. Ond mae fel cael... Positive vibes. Mae fel cael pantomime character yn siarad efo chdi a dysgu ti sut i fucking twtio tŷ ti. Dwi'n credu bod i'r un oed a fi... Naw, lle bod i dipyn iau. Ond dwi'n fi bod mae Bryn Down darllen fyny Wikipedia beth i Stacey Solomon. Mae Instagram hi 44 million o bobl neu rhywbeth yn... Mae'n un llun o'n i sydd eich gyfarwydd. Dydy llun ddim yn mynd i wneud o. Mae'n rhai chdi weld fideo efo'i llais. Ia, mae'n symud ac ydi... The most cockney... Be dwi'n gofio ydi o X Factor i fod hi'n siarad yn, tybod, fatha general public, a wedyn mae llais canu hi yn anhygol. Mae'n just yn swnio fel y dynas, sôn fel mewn rhyw fucking be di enw'r musical na lle Johnny Depp yn efo Sweeney Todd. Mae fel cymeriad allan o Sweeney Todd. So mae o Dagen am okay, right. There we go. Essex. See? Well, quite. And she's just talking like this all the time. And she's just absolutely. I mean, I'm reading this book now, right? And it's so funny. Di Dagenham ddim yn Essex. Gutted, di o ddim? Na di. Mae o yn y direction yna. Maen nhw i gyd swnio'r un peth i fi, Bryn. Yeah, sorry. London Borough of Barking and Dagenham. Mae Barking yn dweud o'i gyd, really. Mae yn Barking. Anyway, hwnna'n bril. So hefyd, dwi wedi ffindio llyfr... Unwaith eto, mae'r llyfr llafur mae i gyd off Libby neu Borrowbox, ysdych. Llyfr lleol chi'n neud nhw, arwyddwch fyny, fe ddim yn eich Italian Audible, beth eto. Na. So mae podcast dwi wedi bod yn gwrando arno, dwi wedi mynd yn flin, mae'n y cwpl yn wedi mynd yn eitha blin, a eitha fel... Achos dwi'n gwrando lot o Americans, actorion a sgwenwyr, a maen nhw gyd ar streic, a maen nhw jyst yn gutted, so maen nhw jyst yn flin. Dwi wedi bod yn gwrando ar pobl yn siarad amdan Avatar Way of Water. Cos ti'n lyfio fo. What a disaster movie di honna. Nes ti gwrando ar Blank Check o Avatar? Mae gen i nhw fel 2 awr arno fo. Yr ail-un, do. Ddim yr un cynta. Mae nhw yn... Ac o'n i mor siomedig. Mae nhw'n fucking caru'r ffilm. Ond mae nhw'n obsessed. Mae nhw'n licio fo mewn ffordd ironic. Oh, god. Gael mae'n licio Avatar. Gai just dweud quick, y llyfr llafar arall ydi China Rich Girlfriend, sef gen Kevin Kwan, sef y follow-up i Crazy Rich Asians. Right. Mae'n gret. Mae o fel Jane Austen ond yn Singapore a Hong Kong, a efo bobl absolutely fucking minted, and I love it. A mae'n escapism cyfan gwbl. A that's all I got for you. Na chi.
Right. Yes. Dim byd cyffroes set o bod. Mae gennau rhywbeth i bobl sydd eisiau gwylio efo pobl eraill yn y tŷ, fatha series, heina sydd 20 munud o hyd. Dwi wedi argymell yn y gorffennol The Goldbergs sydd yn based yn y 80au. Da ni darganfod un arall wan sydd ar Disney Plus o'r enw Life in Pieces, a mae'n pyn bach mwy risque, ond mae'na pyn bach mae'r plant yn mwynhau o, da ni'n mwynhau o, a mae'na oedran sy'n matcho fyny i bawb yn y teulu yn efo, so ti'n gallu dweud, o ie, dwi'n gallu neud efo hwnna, neu dwi'n nabod y person yna'n teulu fi, a mae wedi cael ei, bob un penod wedi cael ei torri fyny fewn i 4 stori byr. So i ddechrau ni, o'n i fatha, mae'r stori gorffan yn parod, a wedyn, ond mae o'n i blant y TikTok generation, sef short attention spans, mae o'n gret. A mae yna bethau lle ti'n gorau posio fo ag esbonio stwff wrthyn nhw amdan, well, when a man and a woman needs to decide who washes dishes, then they argue. So, mae hwnna werth rei goar pan bydd y plant ipyn bach yn hyn eich asio. Oh god. Dwi'n licio bod gen ti family viewing. Mae'n anffodus, mae family viewing ddim really di gweithio allan efo ni. Ie, ti just angen rei Pwy sy'n gallu Malcolm in the Middle, mae'n. Ie, ond achos mae 8 dyn nhw, mae'r family viewing yn sa'n neb yn gallu cytuno. Sa'n neb yn gallu cytuno. Malcolm in the Middle i bawb. Oh god. Ond wedyn mae gennym fi un ffilm nes i watchad yn y mis dwytha, sy'n ni'n really argymell i bawb wylio, ydy The Parallax View efo Warren Beatty o'r 70au. Wow. Mae o yr esboniad y disgrifiad yma, fod dwi'n eisiau spoil yn byd amdano fo, disgrifiad ydy, an ambitious reporter investigating a senator's assassination realizes witnesses to the shooting are systematically dying and discovers a multi-million-dollar corporation which serves as a front for the recruitment of political assassins. Mae o'n 70 spy thriller, yes. Mae di cael ei ffilmio ydy'r dillad yn amazing? Ydy'r design yn awesome? Mae bob dim dan efo yn superb. Mae pure, mae di gael ei wneud i Warren Beatty, really. Mae o yn excellent yn efo. A mae'r gymaint o thing na o gaslighting yn efo. Is it me? Spice! What? What's going on? Fucking Spice. Werth i weld. Dwi'n fawr. Ar Paramount ac ar Now TV. Yna ti. Di o ddim am ddim tyna? No. Dim yn y ffilm am ddim. Wel, hogie. Dwi'n mynd yn oed eisiau gweld sawl awr da ni wedi bod arni wan. Mae hon yn chunky boy o benod. A dwi'n rili gobeithio bod ni wedi cadw cwmni i bobl rhywsut. Rwy'n bod, mae'r pandemig drosodd, mae pob beth yn hollol fine. Da chi'n angen ni eto, really. Ac dal i chi wrando, ti'n fydd yn gwybod falle bod pethau'n cicio off eto. Rando ni ar y traeth. Ie, cerwch ar y holidays. Cofiwch chi digon o Eli Hael arno. UV umbrellas. UV umbrellas. A digon o ddŵr. Ie, fel dwi'n deud, hydration, os da chi eisiau sponsro ni hefo UV umbrellas, dwi mwy na hapus i dderbyn un. Dwi'n gwybod bod umbrellas normal yn neud o hefyd, ond dwi eisiau un o'r UV umbrellas yna sydd ddim prynu Japan, a dwi'n rili dyfaru sydd efo fel shiny stuff i stopio'r hael. Anyway, very cool. Big grown-up stuff. Wrandawyr, cyd-gyflwynwyr, mae wedi bod yn hyfryd treulio amser efo chi heno ma. Fi genuinely yn gobeithio bod y show chew ma yn mynd i weithio hynna'n allan y system fi erbyn bore, cos ys ddim chance fi'n mynd i gallu codi i fynd ar plant yr ysgol. Mae Iest yn edrych o fod yn barod i fynd i gysgu. Mae Bryn yn edrych yn eitha effra, hapus. Ti wedi cael siarad am Star Trek? Chateau Picard, innit? Hwna'n great stuff. Ond am rwan, da ni yn mynd i ddeud nos da gan Bryn. Live long and prosper. Nos da gan Iest. I'r gwely yn fuan ac fe newch fyw yn hir. A nos da gen i fi. Dwi offi nobly sacrifice fy hunan fel rhan fwy o pawb yn Star Trek. A mi welwn i chi mis nesa. Ta-da! Ta-da!
Okay. So, mae'r Vulcans yn cyrraedd y ddaear ar ôl i Zefram Cochrane yn neud i warp flight o. Mae'r Vulcans wedyn yn symud i fewn ac yn helpu humanity ailadeiladu society nhw ar ôl World War III. Mae wedyn mae hynny leidio chdi i'r gyfres yn Enterprise sydd wedyn ydi Jonathan Archer ar early days of warp travel a hyn i gyd. Wedyn, o peth ydi, mae'r Vulcans yn poeni. Yeah, exactly. Mae'r Vulcans yn ofni humans, a mae humans eisiau mynd ac bod yn humans ac yn mynd allan ac yn neud pethau. So, fel mae'r cyfres yn mynd ymlaen, da ni wedyn yn symud ymlaen wedyn i oes... da ni'n symud ymlaen i oes Kirk, lle mae gen ti sort of swarthy, sort of swashbuckler a mynd o gwmpas ac nath o'n chi wneud tair gyfres chos oedd yr studio ddim really efo ffydd yn Star Trek yn quite gwybod be oedd o, so gafodd hwnna'n ganslo. Wedyn Gene Roddenberry dod yn ôl wedyn yn ychydig bach wedyn ac yn creu Star Trek The Next Generation. A be oedd yn diddorol am Star Trek The Next Generation oedd y pobl oedd dweud, pam ti'n ni cael Patrick Stewart, mewn Shakespearean actor, mewn foel, dwi'n di curio baldness yn y 24th century, a mae'n mynd yn ôl ac yn dweud, wel, yn y 24th century, sy'n ebyn poeni os ti'n bald neu byd. Ti'n teimlo fel bod ti ar sioe Al Hughes News ar Radio Cymru a maen nhw just i mynd, hei, mae'n diwrnod Star Trek. Falle ddylen ni gael rwy'n fewn i siarad am Star Trek. Be am ni ffonio Bryn? A ni di ffonio Bryn. A beth ti'n wedyn yn ydy, ti'n cario ymlaen ac yn mynd y cyfresu gyd wedyn fel ti'n gweld mwy o'r byd a ti'n gweld mwy aliens a falle a wedyn ti'n gweld mynd i fewn i Deep Space Nine sydd troi mewn i mwy o fatha soap opera sydd yn aros mewn un lle sydd yn holl wahanol i'r Alien of the Week type mynd thing. Wedyn mae gen ti Voyager sydd yn cael ei roed y hollol arall. So ti ond yn gweld y llong yna yn ytrach na gweld Starfleet a bob dim arall sy'n mynd o'i gwmpas. Ti sôn am Enterprise, do? Do. Okay. Reit yn dechrau. Reit, iawn. Hwna di'r prequel. Okay. Be ti'n cael wedyn ydy, blynyddoedd wedyn, maen nhw'n gwneud Star Trek Discovery sydd yn cael setio rhwng Enterprise a the original series. A wedyn maen nhw'n gwneud spin-off o hwnna sydd yn Star Trek The Strange New World sydd rhwng Discovery a the original series. Ond mae Star Trek Discovery yn cael ei bysio o rhwng Enterprise a the original series holl ffordd draw wedyn i'r 31st century sydd wedyn mwy ar un sydd yn cael ei wneud yn oes pella da ni wedi cael hyd yn hyn. A lle mae Below Decks felly? A mae hwnna ar ôl Next Generation o gwmpas amser mae Star Trek Picard yn digwydd. Right, ga i stopio recordio wan? I love it.